Man another government they give 'em. Gbeshi Gidu. Wakena. Kofi Badaka. Where are we? Gbofu. I'm coming to blow dodo. Dem yedoko makoboko. Nyakpachika mlobo. Yema. Ananaga na toto. Sawa. I'm coming to blow dodo. Dem yedoko makoboko. Nyakpachika mlobo. Ananaga na toto. Ah. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. De. Nagara lama no. Nagara lama no. Ata sonko na vuvu. Avano nu boma ba ada tutu. Abaji for na vuvu. Me de have time on your kupo. When there's something enter body. Kunto na yamba na fakiti. Woo. Kachi kai male ready. Wakaba na vana mia wo Yeah, man. baby. Yo, hello mami, Tugbeje, are you ready? Eze wuze madi fiola nyabachiji. Tamo be kli kli, nema li li. So I know I tong tong nema pi. Eh, onyabele ko wona do aye mujina. Okone do jinye boko ye na mujana. Ah, egbe nyegbe me koklo wuga makpachi ne gbo. Watame ye la to we so, watame ye la take it off. Cut like a chainsaw. Ta, ajo vi gboji di na ma do la ma no. So hoga me yi de chile for mi awo collabo. Maklo wo to gbozuma, mi awunu ne lo na to. Agbe si King Kong. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. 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 Kedema, nyakpachi karo likpo na jiga. Tamajiba mako na ne obabima. Nana nya. Ovugu te vuka tachi agba ma nyɔ ɖevi aɖe ku be ɖe srɔ̃. Akpatsi dze tsɔ gbɔna agbatɔ la. Vidzro nume kɔme dzidzo kɔ le wuse wuse. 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 Dzakpasu. Le gbɔgbe. Si. Mina wo ŋusẽ. Si. Mena kɔ yi gbea dzi. Si. Enye agbalẽtɔ. Tɔgbe ma gblɔ be yewo vi ɖe kɔ ge nɔ. Ɖevia le na ɖe dzi loo. Ɖevia le na ɖe dzi la, mitsɔe nɛ, ɖevia le na ɖe dzi. Mikɔe nɛ, ɖevia le na ɖe dzi. Mikɔe nɛ, ɖevia le na ɖe dzi. Nu ya me kɔ nɔ fia. Ɖoɖo kple se ekplɔ nua. Ne wobla nu yibɔ ɖe tu ŋuti, wotsɔ ɖe dziwòa, ne wokɔ ɖe dzoko trɔ megbe doe. Wose. Etsi kɔ do le eme. Hai. Baba nu ka? Ne wobla nu yibɔ ɖe tu ŋuti, ne wokɔe ɖe dziwòa, trɔ megbe doe. Etsi kɔ do le eme. Ke me dze ŋgɔ yi ɖi. Edze ŋgɔa. You die. Wube wu le dza ku. Vodzuawo se ma. Tata lolo mo wɔ kpɔ nugbe kpɔ nugbe kuda lo. Tata lolo mo wɔ kpɔ nugbe kpɔ nugbe kuda. Ne dzɔ blewu la. Dona. Baba nka. No bla nu yibɔ ɖe tu ŋuti. Ne le kpɔ ko trɔ megbe doe. No da o. Etsi kɔ do le me. Enye hunɔ agbalẽtɔ. Agbalẽtɔ. Talo be careful. Say. Wokɔ ke tua trɔ megbe doe. Ema nye yevu gbe. Yeah. Be careful. Kpɔ nyuie. Kpɔ nyuie. Si. Dzakpasu. Hai. Ogidigba. Medo ŋusẽ o. The lion. Wɔ ɖe se dzi. Si. Dzɔ. Le tɔgbe ɖagbe ne va ƒe ŋkɔme. Si. Nugblẽga ƒe ŋkɔme. Atse, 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 atse. Si. Medo wò mɔ. Nazɔ eɣe me. Si. Dziɖuɖu la nye tɔwò. Ne le trɔ va, míaɖu nu. Enye agbalẽtɔ. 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 Dzo. Enye agbalẽtɔ. Mewɔnuviawo. Tugbedzewo fia. Eviwo nɔ. Bakogo, nu ka dim ele? Eviwo nɔ nye nye nyateƒe. Tugbedzewo fia. Meva kɔ be nàna ŋusẽ. Ŋusẽwo ka? Ŋusẽ ne makɔ kplɔ tɔnyewo. Ŋusẽ makɔ ɖu ame siwo katã le akpa fu kplim la dzi. Ŋusẽ keke la nɔ nye yome afi sia afi keke meyi. Nu siwoe biam la, mawɔe na wò. Fɔ mo dzi, nàkpɔ yame. I have given you the power to overcome all powers and give you the strength to walk on the desert. Bakogo, kɔ. I have given you the power to overcome all powers. When I call you, go! Go! Sarah, mebe mebe ɖe hɛ wɔ ne ŋke gbɔ ɖe fɔ na va yɔm. Ne mi va ko nye ŋutɔ mele ŋgɔ me ŋu tsia ŋuɔ ge ŋma mie mie ŋu ge ŋma ke ŋma ke esia megatsi me ŋu ge nu nye ŋutɔ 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 mele ŋgɔ gbe gbɔ megavɔ esi. Oi, nke kpɔ me la. Afa yɛ kɔdzo. Xɔbe xɔbe. Ale gaga nye le dagbe ne fia ya, ke nye menya wa. Wo ŋutɔ nya la. Ewa dzodzro la ka dza ɖo akplɔ ɖo yi ma. Ema ɖo kan wa. Akan wa. O ɖo to kpɔ ŋutsu be mo ɖa. O dzi ne fa, o dzi ne fa. Megade eŋu va mo le kpɔ magblɔe no lo. Sara ya ne kpɔkpɔm afia godzi ya. Yenye nyɔnu yi ke nye ŋutɔ mebe meɖe ɖe ge. Ani dzi vi kura hã mate va ka asi le eŋu. Ta dɔ yi ke nye dɔ be awɔ la edze be maxɔe mawɔ nɛ. Esi nyemedzi be naneke ne ɖe fu nɛ o. Nyɔnua ye be ɖe ɖe ge, mekpɔ ɖe dza ha ɖo. Wo da wo nɔ ya. Aɖo ɖe be na ŋu ne ɖe fu nɛ. Dza le nubɔ be le ɖi kuku na wa. Wa dza ɖo ya ɖe va kpe ɖe wo la tu ne. Oh, ɖe Kpɔ ɖokuiwo dzi nyuie. Ɛ kpɔ Sara kpɔ eŋu va mo le lo eŋu va mo le. Kpɔ dzi ɖi. Kpɔ dzi tso kɔkɔ la ne dugbe kɔ akɔ sisia nya kɔ anɔ gbɔgbɔ nu. Megade ŋugbe nɛ o. Wọ́n megade ŋugbe nɛ o. Eŋu va mo le. Tso va mi dzo gbɔ. Eŋu va mo le. Dzo. Wa gbɔdɔ gbɔdɔ va kpe ɖe wo sia. Va kpe ɖe wo. Oh, Sarah. Fifia míegbɔ. Ŋutɔ nya be me meƒo ɖi ta ma yi aƒe me. Wɔn ka kpɔ nèle? Meki be ne va nye va kpɔ me ko. Megade ŋugbe nɛ, megade ŋugbe nɛ. Ne meyi aƒe me ɖe, mava aɖe ɖokuinye ŋutɔ nya nye ame dɔ ʋeʋem ta ava. Kɔdzi me be na dza na kana kafi na dzo. Ana ke te ma tsi dzi wo ne gadze ne ya. Ah, eva toe ne ya ɖo kan wa. Megade ŋugbe. Asakpi. Megade ŋugbe nɛ. Eŋu va ƒe fu ɖem nɛ. Megade ŋugbe nɛ. Menye xeya ke gblɔm wòle eye sem meɖo esi tɔwo megavɔ̃. Ne meyi va la, nye tɔ megbɔna dza ge nu esi metsa ga le fi ne dzi. Ne be maɖe akple na eƒe menye nya ɖeke o esia megatsi. Zikpui esia. Wo le yɔ na ma gblẽ va yi wa wɔ dɔ ne wɔ ale gba trɔ na kere ta va kɔ ɖe aƒe me. Nyɔnuvia be wo ne gafli mi life ke ma mi le. Leke ta ɖo ke wɔ ɖe. Amɔ ta ebe agba be ŋmɛ va zu ebe ƒo Ma mi le mele dzidzɔ me dzidzɔ ne nya kura o. Ke ŋke nye wò fu ɖeɖe fia. Nye nye tɔ nye ƒe nyɔnu me be ma ɖe nye tɔ me kpekpe ɖe nyɔnuwo ŋua. Ama hã ganya gɔme gadza. Xɔnye. Ta lɔlɔ mi le la nu ka mi le. Ah, eka ta kpe ɖe lɔlɔ ŋue. Xɔlɔ vevi nye le nyi lo. Ita nu me ya gblɔ si. Oni ma fiɔ la nyo ne wa ye wɔ mi me le. Ta ma ɖo ke wɔ nene. Kpɔ. Ne lo nyɔnu, nye tɔ me be me lo nyɔnu. Eye nye tɔ me kpekpe ɖe nyɔnuwo ŋu. Ke ma ye ganye ŋka. Ŋke ganye wò ku xexea. Lɔlɔ nye ga le nua me. Lɔlɔ nye nua. Nua me lɔlɔ ye. Menya be megbo lɔm aɖeke haɖe ko. Esi gake ne lɔm aɖe ɖe, wò hã gbɔna gegege ɖe teƒe nye. Esia, ne lɔm ma. Xɔlɔ vevi nye le nyo. Ta nu kɔ ɖe te me lɔlɔ dzidzɔ life ma. Ne me dzidzɔ akpɔ nɔnɔ mɔ aɖe. La ɖe fu nɔ ŋua. La va trɔ wɔ wowɔ ɖokui si be ame yi ke woɖa gbɔ te mi. Na woɖa nu na ame ɖu. Woɖe naneke nam gake lɔlɔ nenem wòle ma. Esia, ne lɔm ma, mekea be ŋke. Nya ge va le ko. Baba yi dzidzɔ akpɔ mɔ la kpɔ ɖa. Ne ma ɖe mekate nyia o, wòbe yeava tso ŋgɔ na ava wo nane ɖe ŋu. Ŋutɔ nakpɔ leke mewɔ ge ɖa. Madi mafia ma be ɖe ame ƒomevie menye. Hame ɖe ne vɔvɔ ɖe vɔvɔ ma megavɔ ɖe Zara mebe meli megatsi dzo wɔ megatsi dzo wɔnɔ anyi nanɔ nye kpɔm. Menya be ŋutsu sesẽ aɖe kee ɖe gbɔ o lo ŋutsua ɖe ɖe wònyo ale gbegbe. Zara wɔ megatsi dzo la. Ŋutia nu enye ko wɔ ge no. Esi enye ko wɔ ge no. Egakpɔtɔ ɖeka. Oh, megatsi dzo. Ne be mi ƒo kɔ ɖe mi ku kɔ ɖe sewo me siliva kple nuwo me ɖe. Oh, ah. Megavɔ. Ekaka wɔ ge no. Ato kaka. Sarah! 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 Baka gba Sarah yɔ a? Bakai. Bakai. Bakai Sarah yɔ. Tɔgbi me ɖe koe nye. Ɖe mewo dzi xoxoxoxo nye mewo kpɔm o. Menye vava ƒe me fiɔ. Kpe ya mea, menye bɔl ƒoƒo wonye o, menye blibo me ye wonye o. Ne mi tso koe be yewo va aƒea, aƒea wotsi ɖe anyi ma, baba na aƒea me ame sia ame meɖo na afɔ nye aƒea me o. Susu ma ta nɔvinye ŋutɔŋutɔtɔ meɖo na afɔ nye aƒea me o. Elabe ŋka kesinɔnu ɖe le aƒea me ne. Nyemetsi na ame sia ame be nege ɖe aƒea me o. Eya ta mede se ɖe be miganɔ afɔ ɖom aƒea me o. Tɔmɔ gblẽ na sea. Dukɔ aƒe me. Togo. Mɛ kuma nya ma ba da. Baba dukɔ aƒe me. Alo ma ko gbe baba. Aɖe ta ŋua. Ba ma tso ta ɖo fia be enyi lãgba ene. Yakame be yakame. Be nye wo bolo. Akple ma le fine wa. Ah, ŋutɔ nye ame dada ɖo vivi na. Feti sia ŋgba nye ka ɖui bɔlu. Ah, tso leke na ga fia ɖui. Mana o. Dada, dada, mele ku na mi tsi. Netsɔ, netsɔ, netsɔ. Ɔbe kuku. Tɔmɔ ne te ɖe aba ma. O kafe woe. Ɔtse. Xɔme. De se na nɔviwo ne se. Ne wonya gbe nya fɔkɔ. Ado godzo. Zã hafi gbɔgbɔ ge. Ta de se ne me nenema nu o tutum nam le aƒe ya ma. Nye ŋutɔ koe nya. Ne me nenema aƒe ya me menye nɔnɔ ge kpli o. Ta gblẽ ne nyuie. Dada. De se ne. Dada me ƒoa nu ne kɔdzo gasia game me ƒona nu ne. Tso nya mu kɔdzo. Gaga gblɔ ne edzi kɔa. Ŋume ma lɔ do ɖe kpɔ yere ma. Nu ka ta wɔ nenea? Ɔ ne yi se ne va afia ne danye nya ɖe gblɔm tso ŋunya ko ke danye dzi dem. Hɛ? Eda wa ɖe alakpa da eme la. Make da ɖi ne ɖo nye menya be kura na kplɔe ɖo. Ekpɔ lo mim ham ham ham. Wòwɔ mo la kpaa abe legba ɖe ene. Tadzagba na ƒo nu nɛ. Agbe ye le dzi ye ye wòwɔ ma me nenema. Menya ge le aƒe ya me. Manya be vi ma le asi nye medzi vi o. Konɔ ye menye. Ƒo nu nɛ. Ƒo nu nɛ. Gblẽ nɛ lo. Alo nye menya lé ge le le wa. Ha? Agbɔnɔ enu ma nya gava gbɔ sɔ. Ne nua kura matso fia matso nuɖugba kɔ wɔ ɖeka la ɖui. Kpɔ magbonya. Ah, egɔme ɖe. Ne edze anyi ɖe lɔlɔ me gbɔ ɖe, anye yi ke dzɔdzɔm la. Kpɔ ŋku ya kɔ lɔlɔ amewo ɖa. Wɔ ŋuti nenye, ewɔ dze be nano dzinye de, megano danye dzi dem o. Lɔ nugbegbewo gblɔ wa gari dzi dem o. Megano danye dzi dem o. Lɔlɔ lɔlɔ ke nye lɔlɔ. Gbegbe ke na nyi dze ke ɖe lɔlɔ me ɖe, hafi ne ya ge be nane dzɔdzɔm. Ɔ kura me dewi kura nyi matso le nuɖugba kɔ dewi na me nua ɖu ɖe. Ŋgɔ mi dzo, ne wò ɖe sia ɖe kura nye kpli wò. Madanu vi ama ɖu kɔ ye ko dzɔ kpɔ be yema le le go. Kodzo hã yi wo la ma. Dada. Ne la fa mo. Nka wo ne le ha. Le ko ɖe ɖi dzɔ gbe le le. Ne me kpɔ ne le dzodo fi ale ka ko nyi wɔm ɖe. Menye wo dɔ ye ga nye nyi o lo. Fi ya ne ɖo fi ya tsi. Dada. Menye be dzudzɔ ya le gbegbe na ganɔ gegblẽ ɖe la me. Mía da ne mía ɖu tete ya. O, dada kpɔ. Ŋmɛ na be mesusu wɔm be ɖe matsi nyɔnu aɖe va da ɖi. Nenema nye ame dzi ma yi menya. Ah, dada, menya be edzidzɔ ge no la kpɔ. Meƒo nyɔnuawo lo. Dada, eƒe nu dzidzɔ ge no ale gbegbe. Nyɔnuvia ɖe ewɔna dɔ. Mebe ne nyɔnuvia mekplɔe vɛ ɖe dada. Even ne be aɖu akplɔe ɖe, ɖo ka ga de ŋme no. Etɔ ɖeke be gawɔ ga. Aƒe kame. Oh, dada. Ah, dada, ɖe be be agblɔ na be medze si tɔgbi agbelimɔ ƒe vi hã. Tɔgbi agbelimɔ ƒe vi. Ela. Me edze si ye. Tɔgbi agbelimɔ ƒe via. Ela. Ne aƒe mama nye medzi mo lo. Aƒe mama nye medzi mo. Ne Sara ɖe ne nye via lo. Eviwo ku fiu. Kpɔtɔ Sara ɖeka pa. Amewo sɔgbɔ le aƒe mama ta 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 ta. Wo katã woku ƒio. O ma dzi be natsi kɔdzo. Dada, me wo dzi ma tsi la. No dzi be natsi ko. Ke trɔ le aƒe mama. Vɔvɔ̃ ko ne la na be ma ba ku. Gake ɖe nye me kuku go. Dada, Sarah ɖe hɛ. Nye kple mía nyi nɔ ge ade mía nɔnɔewo adzidzi. Tame gavɔ̃ Sarah ya ɖe nye kple koe aku la. Dada, Sarah, oh ye ko me ɖeɖe ge dada. Kɔdzo. Dada. Ne megblɔ nya na ne negbe. Ne le dzi negbe ne megblɔm megblɔm negbe ko. Ne va kplɔ ɖevi ma yɔ be Sarah. Afɔ ve ne megaɖo aƒe ya mo. Na yi kpli. Nye mele mo. Nye mele mo lo. Dada, Nye medzi mo. Nya nya magblɔ ne le nya mese ge na wo. Nya mese ge na wo. Nya Sarah ye ko ɖe ge ma la lo. Dada, Sarah ɖe, elɔ̃. Nye hã melɔe la. Nya nye melɔe. Ye ko ɖe ge ma la. Nya nye melɔe lo. Dada, ke ava anyi tsi ge ne wo ɖeka. Ee, melɔ. Ke na dogo na yi. Anyi tsi ge ne wo ɖeka lo. Na va kɔ Sarah ne mi ayi. Ge. Ee, ma la yi. Nya nya Sarah me ɖe ge. Egbe o elɔ me ɖe ge. O ma ɖe ge o. Ɖeka nye ɖevia paa. Ne megblɔ nya na ɖevia wòagbe, ne megblɔ ɖevia ƒe to tri papa. Noko na kuku ga. Osogbo wo sɔgba ba. Eje ka ji ka bɔ. Afɔti tɛ ma mɔ tɛ o. Afɔ ɖeka tɛ fɔ na kele dzi o. Dɔmɔdumɔ tsɔ kolo gba o mɔ yɔ mi tete mi ya ɖe ya. Avugbe lolo ɖo witsa kola meli o. Avugbe lolo ɖo witsa kola meli o. Witsa kola meli o. Witsa kola meli o. Avugbe lolo ɖo witsa kola meli o. Ago! The king of the jungle. Miawo zɔ. You. Mi ge ɖe me. Jakpasu. The great hunter. The great king. Miawo zɔ. Mekpɔ be dzi le wo dzɔ. Menye nyavi o. Nye be ŋku biã. Agbalẽ. Agbalẽtɔ. Agbalẽtɔ. Agbalẽ. Agbalẽtɔ. Osokpo sali. Dɔwɔnu mo tsɔ klo gbɔ. Bena mami mi na so. Dagbɛnɛ bɛ miabe ka sɔ ke. Yo, mi xɔ gbe nɔ. Ebe le ƒo nu ya se la dzakpasu. Agbalẽtɔ. Baako pɛ. Nye be ŋku biã. Nye be ŋku biã. Business ya wɔm mele business ame dzi yim o. Nye ma ta nɔ dɔ wɔm anɔ agba ɖum o. Nye ma ta nɔ business wɔm anɔ agba ɖum o. Nye be business eyɔna be gbolo. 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 Yoyɔna be asawo kenkere. Nyɔnuvi ya ye me ko business awɔ mee. Ɖeko me be neva nɔ wɔm nam 2 cedis. Gake nyɔnuvi ya yi gagaga gbɔgbɔa eva mo mɔnu aƒle mo. Medzi be nye be business a ne yi ŋgɔ. Ez machine za ye machine a me dɔ wɔm ye na wɔ upgrading. Ye na be formatting. Ne ma gbɔ awɔ new restoration. Medzi be tɔgbiwo nenam new restoration. Upgrading. Nenye be business a na yi dzi. Eta ko me va ɖo. Ewɔe zɔ. Exɔlu be du. Edɔ kae nye dɔ la? Nye be dɔa ye nye asawo. Asawo. Woanɔ gbɔdɔ me yi manɔ me kem na mo 10 cedis. Gbã ɖe mewɔm 2 cedis. Gake mekpɔ be dɔa me dzi yim o. Fifia me dzi upgrading nɔa yi 10 cedis. Ne tɔgbiwo nage ɖe me. Ame kawoe le dzi be ne wɔ dɔa la? Ame atɔ̃ ɖe le asinye. Wo ko me dzi be wonotɔ afi ma ne Ghana Ghana va asinye me. Keme. Wobe ʋu me. Kɔ danger ya le afi ya. Fifia nu amewo ŋkɔ yɔ ɖeka ɖekae. Tɔgbi me si. Ame gbãtɔe ye nye Akufo Addo. Ghana tɔgbi nye. Evelia nye be Mahama. Ghana Ghana va asinye. Etɔ̃lia nye be Okpangbɔ. Kpangbɔ. Exɔlu be du. Enelia nye be wonɔ ha ɖe dzi mu. Obi ni ma ba mi da ye mu. Mi da ye mu. Ɔma mi namba sɛ mi tsɔ medi. Atɔ̃lia ye nye The Great Ɔbɔfo. Ɔbɔfo. Odo TV station kɔa. Wòanɔ wɔm keme, eʋu me, keme, eʋu me, ekeme, eʋu me ko miaxɔ bibi. Jagbazu. The great king of the jungle. Ke ɖeka kpɔe ɖi. Nye hã ye be dɔléle efu ɖem nam. Oya sia ma megakɔm vɛ o. Jagbazu. The great king of the jungle. Tɔgbiwo nage ɖe eme. Kovi ne lolo adzɔ dume. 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 Jagbasu, the great hunter of the zone. The lion of the darkness. Enye agbalẽtɔ. Agbalẽtɔ. Eɖu dzi. Perfect. Akɔlubadu. Ova ɖo kpɔ. Kovi ane lolo adzɔ dume. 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 Edɔ va. Eŋu ɖe be ne ye wò dɔa, ne ekpɔ dziɖuɖua ava da akpe. Ta nadze dɔ dzi tsa. Meɖe kuku. Jagbazu. Etrɔ yɔ mɔ. Okay. Ogidi kpagu tsagaga tiga tiga gaga tiga. Mebe gbãtɔe nye Akufo Addo. Velia nye Mahama. Etɔ̃lia nye Okpangbɔ. Ke enelia nye Obi Mababidalefu. Ke mamlɛtɔe nye nga. The Oracle, the Great Ɔbɔfo. Woe nye ɖeki hafi tɛntɛn si ɖi tɔ na gblẽ. Tɛntɛn si ɖi. Free bonto full surprise. Mele me. Ɔtɔgbi. Mo hã ɖo dzro na wɔ nenema. Ame ke kpɔ nu yi gbɔ kpɔ. Awel. Etɔgbi va ne wɔ ŋga. Ne geɖe me. Bebe tɔgbi va ne wɔ ŋga. Tɔgbi be kpɔa enya le ŋu. Bɔlɔ. Asiawɔ. Kenkere. Ya ko la wɔ la gɔme k'a se ko. Sɛ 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 sɛ. Kovi ane lolo. Madzɔ tuma. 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 Nyɔnu ma fɔ nkan fiti kaka k'a sere kuko gbɛ. Sɛ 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 sɛ. Jagbasu. The great lion of the darkness. Akɔlɔfɔ nya wɔlɔ da. Yóò dɔ n'o fɔ. Fɔ ya na wo ŋkuku. Ŋkuku ma wòle aɖua. Efɔ. Ne dɔ adze nu wa, aba da akpe ne yi lo. Vɔvɔ meli o. Bolowo le getoa me. Bolowo le getoa me. Bolowo le getoa me. Bolowo le getoa me. Enume. Ŋutsu. Alolo. La di ati. Enume. Alo hã la xɔ vi ɖa. Ko hã le fi nene ŋutɔ lo. Aolo. Aolo. Miawoe nye business awɔlawo. Miawo dzi ba xɔ nua. Jagbasu. The great lion of the darkness. Edɔ vɔ. Mena mi mɔ. Miadzo. Obi ni maba mi da yemu. Mi da yemu. Ọmọ mi nọmba sẹmi tú abẹ́ni. Obi ni maba mi da yemu. Mi da yemu. Jakpazu. The great king. Enye agbalẽ tɔ. Bye bye. I see them to be crying fee. When I see people selling, Hey, back, back. Let's go, let's go. Let's go, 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 go. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami Yo, boss. ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana. What's up, sir? Ah, what be your problem now? Which kind of nonsense be that Why one? you dey block my way? You know the sister somebody dey pass. Papa, you take the work on your friend. Ah, this is my friend Taba, so what be your problem? For what yourself, for what be your problem sef? Hey, where you get this machine for? Stop that thing, wey. Which kind of question be that one? Do this on 30th, but I don't trust you for. Ah, e be police and CID. The machine be your own. Oh, Charlie, no dey ask me that question. Ah, Hey, Charlie, comot for there sef. if you're making it, you ask me that. Hey. Mahonia le bibi ashika. Eh, makoko ano cigarette pack rekalo. Ha! Hey, see that thing? Zone 38 bar. No, no. This Jack Paso and his boys bar. Ah. Fififi adzodada ɖe sia ɖe le dzi le ya ɖe me la. Woawoe la polisiwo ya ƒe ŋku va le miawo dzi. Ɖe sia ɖe ko be Makoko and his boys. No, wokple nye dɔ bete na wo. Wokple nye dɔ bete na wo. Mia mafiawoe paa. Mia mafiawo be meli gabi wova. Meli koko kple meva xoxo me sɔ gbeɖegbeɖe. Mia ma da afɔ ɖe wo ŋu kaba. No, mia ma gblẽ woƒe dɔ betebete na wo. Gblẽ ɖe sia ɖe ke woɖo le wɔwɔ na wo. Gblẽ ɖe sia ɖe me na wo. Bros, bros. Bros, Oyo. As you can see, things make slow. But the yard inside right now, zone 38, then speed up. Fifi, I told that that this yard la zone 38. Say make you isolate yourself small from this ghetto. Then you go they monitor them. Any quick action they go take. Then you lick us up, then slow the move give them. Bros, When then away. bros, bros. The hunter himself. Onya bɛ kama ma dwena ɛfɛ zone la asese paa asese paa gake ɖe leke ne gbe kuma yi nɔ na nye kura ɖe madi ga ɖeka le zone 38 manɔ ŋu manɔ ŋu monitor na wɛ in the side kuma grab na wɛ. Bros, nga forget o. Everything go be jeje. Nga forget o. I say everything go be jeje. Kofi Gbedeka, sweet tin tin si, sip na sour. We are DJ Steven, make we go. I dey greet you all, Nyasalao. This is Vivi Sese Radio. 120 Fala on the. Sam Brown Jagazi. Wɛ ma yi ma ma kɔ ga. Awo ma ma gɛrɛ ji o. Ɔ ma yi ma ma kɔ ga Awo ma ma gɛrɛ ji o. Kɔ ga nye nye ŋu na kɔ nye jɔ tu na. Kɔ ga fe ŋutsɔ ha ga ƒli ma kɔ ga fe egba ha ga fe ya ga ƒli ma ma gɛrɛ ji. Ma la ma kɔ ga. Agbenɔnɔ nye le asiwò na yi ma kane ma kɔnɔ dzadza me dua me yi nye. Ɔnɔ la ma yi ma kɔ ga la. Ta na va nɔ ŋkplɔ le nye stɔ me ko gbe sia gbe gbe ko ma kɔ ga fe. Ma yi Nye ma lɔ gɛrɛ ji o. Kɔ ga fe ne ma kɔ ga fe nye ma si ɖe ga nye ma si ɖe ga mo ne ma kɔ ga fe nye ma si ɖe ga mo. Ne ma kɔ ga fe nɔ. Nye ma si ɖe ga mo. Ava ɖu fɔ le ŋunye ŋutsɔ ava ƒle nu le afi ya mekɔ gafe egba hã ko gafe ne egbɔ pete va yi te ŋusi mekɔ gafe ta yi ma si ɖe ga ŋu ne mekɔ gafe a ne mekɔ ga ne mekɔ ma kɔ ne xe fa ne ma be mi ba akɔe nam ne kɔe nam ko ma ɖe asi etsɔ kɔkɔ na gava wia ne ma ke ne ma ɖe wo le ŋuti o. Uma na nye kple koyolo mɔ na yi ŋgɔ sia gbɔ na va me kple ma yi akpɔ gafe ne me de me me gba ɖeka ye me wɔ me le me wɔ uma na sɔ ni kura. Ano nane. O. Bauman. Yes. Mɛrɛ kuna origin ɖeka sia. Ɛkɔ bɛ dɔ na. Aku mi di fafe alo xɔdzo tɔa. Ɛɛ nɔ fafe. Ema gbɔ me akɔnɔ. Ɛɛ me n'o kpɔm le zona me hohoho lo me n'o kpɔm paa si dɔ le zone 36 a. Me n'o kpɔm paa be ma dzi wɔ hafi. Age me te kele ŋutsu te gba me kpɔ wa de zero atam. Melɔ̃ papapapapa me n'o kpɔm akata atam me lɔ̃ o. Ebe ma gblɔ no fia. Serious. Okay. Mele ba do. Ke zona mene la. Ɛɛ me le zone 38 a. Oh. 38 ɖeka. Ma bia nya ɖe se edze si makokoa. Oh makoko me dze si paa. Ɛɛ. Age ɖe oya me gatsi dzo. Edzo yina. Míado ko fia dzi sia. Míado ko fia dzi. Me dzo lɔ. Okay. Ekɔ adzo yina. Oh me kɔ dzoe. Nyɔnuvi ala nyɔnuvi sese aɖe ɖe fi sia fi ma fi lo. Makoko zone me ya nyɔnuvi ale fia me didi sia ɖe. Me ɖe enya zu ɖe fia. Enya gã ɖe gbɔna dzɔdzɔ ge ma afɔ gã ɖe gbɔna dzɔdzɔ ge fia. 120 fala on the go. Sewa. Ɖetugbiviwo ne wɔna ne ma gbɔ ɖekakpuiviwo ba mi to na yɔyɔ tulemon tulemon na ŋkɔ ne nye sɔkpa ko na gbã for we no get time for you more for real something for me ma yɔ hafi tukpa metɔ na vɔ. Masa vivi song sweet ti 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 si banya masa vivi sweet ti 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 si bona masa vivi sweet ti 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 si. Ebe nya na. Oga be afia to ko na afia mi no yi o. Afia le ku. Nyatɔ loli teƒea, ewo tame loli teƒea lo, ekpɔ be afi me dzia, ŋku va le mia ŋu akpa. Ta afia me kplɔ vea la, ame ɖeke menya afia o. Ta nye wo ne kpɔ me va kɔ le afia lo, ekpɔ ma, ekpɔ be afia nya kpɔa, ewo tae. Because afia kura mo wote si na kura. Awo. Abe eta ma lo be nya lo ne tɔ. Va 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 va. Eh be. E ma tɔ nya lo. Eh miaƒe boss a. Akpɔ be ŋusẽ le ŋuti too much. Aka nam some small details to tia. Miaƒe amegã. Miaƒe amegã lo selo. Miaƒe amegã le ame sesẽtɔ tɔ nye. Edu dzoa. Alo du dzoa, ame ɖeke mete le no. Asɔ eviawo ka be mete le na mi o. Ne de tu ma le o. Enye kɔ ne de tu ma le me viawo katã ne de tu ma le mi o. Esɔ miaƒe amegã dzoe ye woɖua ame sesẽtɔ nye. Ta mi te le ge nenema o, mi fu kpe hafi. Egbɔ ma, ee, emɔ le ma, edu dzoa. Because mekpɔ misi ɖe mi within week game la ɖe wobe police wo va around gake ɖe police wo mete lé mi nenema o so easy o. Miaƒe amegã la, atike xɔxɔ la, wolé mi kɔ miata ƒu mia katã miata ƒu le teƒe ɖeka. Miate miakpɔ go. Ah, mi te mia le kɔ. Polisi wo fana wote lé mi hafi ma wolé mi ko ekɔ ale nua la. Nene ba ye. O lɔnua nɔ o lɔnua ne ewo ta me fli katã kɔ afia katã wo ɖe katã. Ewo gã ɖe afi etu lalo nyamegã kedza ne mi de tuɔ miakɔ avɔ yibɔ ase le etuɔ ŋu. Ne mi kɔ avɔ yibɔ sa ɖe tso ŋu o, hafi mi dee o, hafi ata lɔe, hafi wòata ku. Ekpɔ ma, enya le ma, gake ɖe, baby, ewo ta me nya gblɔm ɖo. Ale me lɔ̃ wa, nu ta me nya gblɔm ɖo. The secret wònye, enya sama ta, nakpɔ ɖokuiwò dzi nyuie. Enya sama, enya le ma. Because ame ɖe wònya kura magbe nam o. Gake nu ma biɔ nɔ leke nèwɔ kafi menya ŋutsu sia le wò amegã dzi. Egbɔ be ɖe, ye tɔ ɖe ame sɔsɔ me nya fi va. Ta nyamegã hã, ihe ame sesẽ aɖe wònye hafi yi le anyigba ya dzi. Ekpɔ ma, ee, ta ɖe nyamegã ne woyina afi ɖe sia ɖea, nye kple ko yina. Ekpɔ me, ne woyina le dua sẽ gã, nye kple ko yina. Ta míawo le zɔn teti ye ta, nye ɖeka lɔ̃ ƒe lɔ̃ nye nya. Ta ne woyina afi ɖe sia ɖe gɔ, ke yɔm, ke mekplɔe ɖo. Ta nyamegã la, menye eƒe ɖe sia ɖe. Afi ke míva xɔna tso, míɖuna atsi gã katã ɖe. Menye afi mawo katã. Ekpɔ ma, ee, nyamegã la lɔ̃ nye nya ɖeka gbegbe. Ta ne mele serious le dɔ mea ma, ne woate lo. Ta ne mebe nèkplɔm kɔ yi afi ma, àda gbe. O, vɔvɔ̃ meli o, vɔvɔ̃ meli o. Gake sigita megblɔ be hafi na miaka lé nyamegã. Ne mikɔe tua, miazã avɔ yibɔ le tua nu hafi miade hafi wòada loe. Ekpɔ ma, baby. Fifia ɖe megagbagba dzem na mo lo. Ɛ, fifia kɔ edzi be gbe sia gbe nye ko mava nɔ edzi me. Eŋu megate nya fia negagblɔ be yeava kpɔm le aƒe me ɖa. Le aƒe me. Ne nya meva gbɔwò kpaa, menyo. Ɛ, enya be na be ko nye megate mawɔ naneke le aƒe me o. Edze makpɔ ŋkume bɔs. Enya be wo ŋutɔ koe la, ɛ, ah, ah. Ɛhɛ, Sarah. Mabia wò nya aɖe loo. Ne me mabia wò nya me nɔ ŋɔŋlɔm be ne metrɔ ƒome afi egbe nye ŋku dze dzi. Ŋke na vi sia ne meva aƒea me vɔ, wosi nyagadzi ɖe xɔ ya ŋuti. Funye be sika le xɔa me. Ɛ? Sika le xɔa me. Sika le xɔa me. Eva leke? Wobe sika le xɔa me. Oh my. Egbɔgblɔ be sika le xɔ ya me. Ah. Sika le xɔ ya me. Hafi fofo li fu kpem nenema, mete nɔ dre o. Nuka dzɔm wole? Ne mete nɔ dre o, ku ke na míadii. Ne mídre ema ga, menye gavi kpɔ ge míala o. Alo medzi be míanɔ ʋu me, míanɔ nane tro ma. Kɔdzo, menye nya ka gblɔm nèle? Leke fofonye nya gblɔ ma? Fofonye be ta ɖe. Sika, nye be anti ɖe bu. Ne nye be antia meva va wɔ kɔnua ne sika, amegbetɔ ɖeke be asi mate akasi sika ma ŋuti le xɔa me. Ye ta wòli. Fofo dre ɖe ŋko wɔ. Ame yi ke ne gbɔna sika ma ko ga, amea he kukɔ va ɖukui dzi. Ɛ? Ye ta sika le xɔa me ɖo. Fofonye ma sika me ŋuti o. Ne wodre sika, amea he kukɔ vɛ ɖokui dzi. Ta fia be amea ne ko sika kɔ ekuku ge. Ɛ, nya me kɔ gbɔe dzi. Nye, nye medzi be maku o. Esi medzi be manɔ nya TV. Sara, Sara nye wo gela. Sara exɔ siawo sika. Manɔ gbe esia. Oh, Sara. Fifia medzi matrɔ ma ya ƒe me. Medzi mava wo na esia. Gake dze agba nàva kpɔm ɖa loo. Ŋutɔ nya ne meve nya ye megava va ge kokoko. Esi gake dze agba. Esia na me sesi. Esi do ɖeka na gbɔ. Agbotɔ gli mɔ. Ama, maka, maka agbadɔ. Oh, where's all? Yo. Good evening. Good evening. Like a phone. Yeah, for me, I'm phone. Hey. Va gbɔ vie. Va gbɔ vie because of your Sarata. Mema gblɔ na bena mebu o. Mede bubu ŋu paa. Abe ale ame dena bubu ame tsitsiwo ŋu ene. Mekɔ ɖeka hã na wò hã. Yi ta be magblɔ na bena, dze agbagba nàde ze na viwò Sara, ne dzudzɔ vinya kpɔkplɔm ɖo. Atsi te menɔ nɔnɔm a, medo dzidzɔ nam o. Medo dzidzɔ nam kura o. Ta de se na be nye be ne gbugbɔ le kɔdzo yome. Aƒe ya me ko ye nye nye menya be nyɔnu ekplɔna ŋutsu ɖo. katã de se ne viwo evio Sara. Ye ta meva miagbe dze anyi. Akpawoe so. Ah, ke enya ma ta ye ta ko ne lo helehele ɖe akɔdzi va do ɖe gbɔnye fifi le ɖoa. Ee. Oh, elabe miaƒe kokonsa group ya mi ɖoa, mi me ame ɖeke megava gbɔ trɔe be egalɔe vɛ miabla ase able ase oa. Ye ne tso lo helehele va do ɖe dzinye be made se ne Sara, vinye made se nɛ. Be mabiɔ se, ŋutsu kple nyɔnu ame ke tsina nɔvia yome. Le mía dekɔnua, ŋutsu ye tsina nyɔnu yome. Very good. Gake aƒe ya ma, nyɔnu ye tsina ŋutsu yome. Ah, ah, mana nanya, mana nanya be vinye Sara metsi viwo yome o. Be makpla vinye, makpla vinye nyuie, eyi mekplɛ nyuie, ye tɔ wòle aƒe me, ye viwo kɔdzɔ tso le eƒe aƒe me, va do ɖe dzinye le aƒe me, va be yeƒe Sara gbɔ. Mata bi dzi ɖe eŋuti gake menya be enyea dzedze le fi ya. Nyɔnu dzie medo tso eva anyigba ya dzi. Mabia wò ŋutɔ se bena ɖe fi ka wɔ nèdo tso dzɔ tso va anyigba dzi. Anyigba me nèdzɔ tso loo, ati to me ye nèdzɔ tso va anyigba ya dzi hafi nàva nɔ ƒegbe ma dom elabe mèkpɔ dɔ aɖeke nàwɔ le aƒea me o. O, nukae wɔm mia kɔƒea me nyɔnuwo mi lea? Elabe nuka kokoŋsa megakpɔ ɖeke o ta eɖoe va kɔ da ɖe tagbɔ ku ne mi dua me sɔŋ gake be mi nya ka eyo nye tagbatsutsu me dzedze ɖe ta dzi ne mi ta mi nya be tagbɔ ku ne yewo. Esa gɔmea, ne me kpɔ tame aɖeke na bua yi aƒeme na vɛ dzi tame aɖe abu alo na tsa le miabe kokoŋsatɔ dzi miabe nɔ anyi ɖe miabe kokoŋsatsia te megako nya ma va gbe tame gbagbe bu me le eme kɔ no wa. Toko aƒeme nam. Tɔgbe agblimɔ. Toko aƒeme nam. Tɔgbe agblimɔ. Aƒe ame koe gɔme se nya ma le be nyɔnu tsina ŋutsu yome. Kple aviɔ nyuie. Nye nya dzi be miagbe dze anyi. Ne ge ne wobe ne ge ɖe tɔ me ɖe, elo viwo ɖewo li asia me ŋuti, ye nye wò nya ya. Ne menyo mava tɔ ɖe nye nya gbɔ nye fifia via nɔ gbɔgblɔ nam be enye mada de se ne vinye, vinye nyɔnuvia nya nye made se ne ekplɔ wɔ viwo ŋutsuvi ɖo. Fika edu ka mɔ nya ma gblɔ ge le? Kpɔ yi aƒeme na vɛ dzi wò koko ŋusẽ gbɔ nakpɔ enyo wu egɔme ɖe. Made se ne vinye Sara, ekplɔ viwo ɖo. Bena tro mi la trɔ asi le ŋu la ɛ ale ka ko le xoxoxoxo be wɔge wɔge maha wɔ mo. Kpɔ dzidzi ɖo. Ne wɔ vie ŋutɔ lo. Yeke. Vivia ne gbɔ ko meganye be nàgage ɖe ame dzi o. Gake wotɔ nye adɔ nu tsi kɔ nɔ kuma mla anyi o. Kpɔ be wonde te ɖe dzi pa nu ke nye nua. Mebe ɖe eŋuɔ etetem gake aleke nàha wɔ? Mebe meyi ɖe nye ahiãvi gbɔ Sara gbɔ. Be nua ƒe via? Tutu le ma. Eva ku nya ɖe kɔtu me ɖe. Eŋuɔ ete ka me ne meli ame ŋu bum ma efu ɖem nam. Nye medzi be magblɔ gake ewòe nye nye velia, ame aɖeke megali agate ase nya nam o. Meyi Sara gbɔ nyitsɔ ye wònɔ gbɔgblɔm nam be sika le fofo ƒe me. Sika? Sika la. Fonye gagblɔe ake la, mebe nenema tutue megblɔe ma la, ye wòbe gbeɖegbeɖe mekpɔ mɔ, ame aɖeke mekpɔ ŋu o, ye tɔgbui tɔgbui ƒe sikae ye wònye li hafi ye fofo va tso ɖo. Vɔ ame aɖeke mate ŋu ade asi eŋu o. Mole dzadzra mo leke. Afia nu ma nyanya ma sa nu ma. Akpɔ ma ya sa ya kpɔ mia kpɔ. Mebe mebe mele beli o. Anga mebe ne ɖo kɔ ga anga mebe nye ŋutɔe va gava lé ɔkpa sesĩe mía yi ava kui. Gake ɖe ebe me yi ke ƒe asi ade numa ŋu nenema ko eƒe dzidzime woanɔ kuku mee ma. Alo hã dzi be eƒe dzidzime nanɔ. Ee, ŋka ga mea. Sika ɖeka ta makua? Ŋmee nye nye ƒe kuxi na be wònye tamebubu nam lo. Ŋutɔ kple míefu ya kpɔm gake aleke nàha wɔ? Ya míawɔe nenema. Alo nyemate ŋu ava na wò mɔ be wò hã nàva ge ɖe eme. Alo nyemate akpɔ nya be wò hã nàɖe asi ŋu nàva ge ɖe eme. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze Egbegbe ŋke wo ne le hã. uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami Ee gbegbe togo. Guys, ya dometɔ kaba tɔ nya kaba le xɔa me. Catch up last one, last one, last game be this, Ale bɛ. Bebe mia dometɔ kaba tɔ nya kaba le nye xɔ me. Nyemege ɖe xɔme wɔme bea, mekplɔ nabia. Bɔgã o, ah, boss. Anta ye, i b'a fɔ fila ye dada. Boss, eme tso ke tso gbaa, wobe ame bea ba da afɔ ba mebe wo xɔ afi abu kuro. Ah, nya ke ba gblɔ mele. Me the heart that we dey, no be today. You always dey place madness over your senior. Shut up! I talk, you talk, why? Come on, go down. Give me pressure, give me pressure. Come on, Ajabu. Me la me kukura. I say, give me pressure. Anta, take over, make you do 20. Ore, o nya ore, nya ore. Nka mi la. Shut up! Anta, release and make you go prepare the boys dem. Egbagbe, make you go gather ourselves dem, make you go there. I get some mission for you. Hurry up dem, go prepare your boys, make you go. Ah, Nyagale. I get some mission right now. Ah, carry my money I give dey me. talk to you. I want to carry my money dey go. How much be your money? 300 cedis. I say we dey go mission, you say 200 cedis. 200 cedis is wetin? Why you do like that now? Go gather your boys dem make you go. Go gather your boys dem make you go. Ah, you no dey hear the command. This thing I still dey think power. Still dey worry me how these people can cross us for the road top during that operation. I don't think they suspect us, but I dey suspect you, so you go do that. You be a red man. You dey craze well well. That reminds me. That our last operation for that phone. Alpha, you say you go sell the phone dem bring my own share. Make you bring am. I no sell am. I no sell am. I take the food give my woman. You say? I take give my woman now. You take give your woman? Yeah. Can you dey craze? You sell that money, no sell, you don't concern me. What I need is my own share. Take give my woman. Why? Relax. Make you no vex. You wey dey do the vex matter. Take the food give my Oh, Charlie. You say the woman you can't sell. What's up? Leke F1. Leke near Saita. I don't tell you, say make you know they come my shoes. Tell you, if you dey use your brain, don't you think this guy could be the secret behind our failure in all our operations? Sorry for you. Yo. It be my zone. This is my kaba. You come my You go sit down there, come up. You come my kaba. The time is say come out for there. Oh yeah, girl, come on. Chill. Hey, Master, relax. Why? Why they sack my woman? If you're a woman. Ah, I know they like that, you know, Master. I tell you, I hate this girl. This girl, I know they like am cry. You say it's my love, so for relax, give am. You see, yeah. I love, woman. Ah, why? You were there inside, though. Relax. What I do, they make you come out for here. Do come out for here. I when I do, but when you get the queen, say get the queen, I'm with you. I say make you come out for here, like. As I relax, you go now, why? I said they go, they go, they come out for here. Ah. Charlie, Master, why you sack my woman like that? You be a woman, I know they like that, you know. Why? Master. Watch your back. Oh. This you know you go feel fight. Master, relax, oh. What you go fit do? What you go fit do? You. I'm leader for you. Don't worry, boss will come. Very soon, boss will come. I go report to you. Don't worry. Hey, where they can't join the go? You know, get some. Give me one first. Give me buy, give me buy. Before you go, give me one. I don't say no go buy. Give me one. Aye. Look at Take the master, you take the piece. You know, so go go ahead. You go try to follow my woman. See, woman go kill you. That your rascal girl, wetin you dey call am. If you no take time, you go die for that woman. Wetin no be true ah? Wetin no be true? Why you dey talk? Why you dey do like that? I send you on mission, you go dey fall in love. Long time I talk dey fi me ah. But nyakegbe ɖeke mele mo lo, ɖeke mele mo kɔ, nyakegbe ɖeke mele mo. You no fall in wetin? No woman. Focus on your mission. Why you go dey ground for you? Alo me nyaba mo le zone 38 le fi kɔ information vɛ na gbèsè angbe wa. For rank give me. E be so I dey train you. Why you dey do like that? Hmm? But nyakegbe le Shut up! Why you dey do like that? But this the one le mo nyɔ, mele fine kura. Ɖevi no fine. Eh? See the way you slap my heart up dey pain me sef. I go slap you more if you no do the right But thing. ɖevi dey. See me come train you eh, me ah. Ɖevi no fine, no fine. You hunter pa, why they do me like that? Ma bɔ photo me na me wa nu yɛn o. Ibi sɛ asɛ nu sɛ go fall in love. Shake it. I'm coming to blood order. Enye doko makoboko. Nyakpachika mno. Yeah. Today, Yàrá sádàgọ́ra. I will dey diama yi. Ọmọ yẹn mo chila de. Bọ́sù. Bọ́sù kamo. Hey, my guys, are you prepared? Yes, boss. Yes, boss. Because less than 6 hours, we have to get to the bank. And this is how this mission is going. You not get out from the car. Go with me. Go with me. Okay, boss. And I have noticed this. Nyabe deal, you better me like a failure. So any deal we go, we always fail. This time around, if there is a mistake and there is a failure, this time around, it's danger zone. Yes, boss. Prepare. Boss, something is going on in this zone, which I said I should let you know. What is that? Oh, down here. You know, he has been dating one girl from Zone 6. What are you telling me? I've been warning him for a long time. Boss! You are dating my enemy? Boss, relax. Agbele be girl man you be girlfriend. How dare you? You go see. Anyele sona ma fi over. Sit down. Anyele sona ma fi over. What are you? Hey, boss. Boss, relax now. Boss, why? You. You go see. Get out here, let me. You do nothing. Brother, go. Brother, come here. Wana maboburi le mi abazongo amu. Mi jira gane ko. You sort of do it for you. Get out Boss, here. go. You go. I go. Brother, you. Hey, you watch go your see. back, eh? And now mumu boy like that. Photo. Photo anyibe photo. If you work with my enemy, automatically you are my enemy. An enemy. Hi! Listen, it's not going to that deal. Yeah. Prepare yourself. Let's go to that deal. So, no. The Vima be the girl let me adom. You want to stop when you. Yes, boss. The Kubara Dana. Amonya, Nyamo, Pong, Bori, Namari. Inge. Oh, no, Tommy. Oh, no, Tommy. Agbere mi no Tommy. Abanu nukwamaba adatutu. Abaji fona fufu. Me dey have a time on your kuku. When there's something enter body, Konto na yamba na fati. Our first story. In a town located in the Volta region, in a suburb called Benyakope, meaning in English that a hostile place. It has been reported yet and again that one of the poorest family is now in hold of one of the richest wealth a family can ever own. And this is tons and tons of gold bars. We can transform the life of that family. Now, currently, it has been reported that these tons of gold is being said to be the heritage of the family since generation past. It has been passed on from children to children, from fathers to fathers, and it is now a heritage and being kept in the family house. My name is Lansford Adoma. I am a journalist and I am from Don Wesley Official TV. How are you doing, Papa, and how is your health? Akpe, you are welcome, Wezo. Eh, mefɔ sesi ɖe, ale be nye lãme hã le sesi ɖe, vinyewo katã be lãme le sesi ɖe. Wezo, va nye aƒe me. Thank you, Papa. It is good to hear that you are doing fine, healthy and kicking at your age. I like your environment, Papa, and I like the fresh air and the atmosphere. And Papa, it has come to our notice that here in this village, you and actually in this family, you have in your possession a very large amount of wealth. Talking about gold, I mean real gold. How is this true? Is this story true? Nyateƒe, akpe, nyateƒe wònye, nenema wòle pɛpɛpɛ, abe ale ne si ene, alo ale ne kpɔe ene, akpe nɔ. If I can understand you, you are telling me on authority that this is no longer a myth or a rumor, but it is now officially a true story. Nenema wòle ma, pɛpɛpɛ. Okay, thank you, Papa. Papa, I want to know, how are you related to this family? Are you a member of this family? How are you connected to this family? Are you a relative? Are you a neighbor? I want to know, how are you connected to this family? Akpe, abe ale ne ebia question ene, magblɔ be edu ya, míade nye du ya me, ale be tɔgbinye ne dzi tɔgbinye hafi wòdzi fofonye ye tso nenem ƒe du ya. Gake tɔgbinye ma megali o, ale be tɔgbinye ne dzi fofonye ye hã megali o. Fofonye ne dzi nye ŋutɔ hã ye hã megali o. Ta le egbe ƒe ŋkeke ma, enyee nye abe aƒetɔ alo ƒometatɔ le míaƒe du ya me, enye nye ƒometatɔ le du ya me le egbe ƒe ŋkekea me. Ame aɖeke megali kɔ to ŋunye o. Nenema wòle ema. Thank you, Papa. I'm really sad, and it's rather unfortunate that your great-grandparents are not here alive now. But we are glad to have you here strong and kicking and in good health. We bless God for that. Papa, I would also like to ask that, talking about this treasure that you have in your possession, how did you get to know about this treasure? How did you hear about it? And who told you about this treasure? Our viewers and I want to know the real story behind this treasure, this gold that you are keeping in your possession right now as we speak. Abe ale nenɔ anyi ɖe gbɔnye fifia fifia, fia nenɔ anyi ɖo fifia fia, ŋuya ŋuti mía ƒoƒo tsotso fia ebe xɔ me yi, ele xɔ ya me fifi le, ele xɔ ya me. Alo ale megbe do ŋgɔ ene be tɔgbinye nye ame yi ke ne tso du ya. Tɔgbinye ma gblɔ me la, ye nye ame yi ke ne yi ɖe agble, ye wòva ke ɖe nenem ƒe sika ŋu, ekɔkɔ gbe. Gaƒoƒo ma megblɔ me le fia, modzi nye anyo. Emegbe kura hafi meva tsi, hafi va nya be nane li nenema, woyɔna be sika. Ta tɔgbinye nye ame yi ke ne eɖe nenem ƒe afɔ. Okay, thank you very much, Papa. You said that your great-great-grandfather's father told you about this, which was being transferred from generation to generation, and we are seeing you as the fourth generation trying to hold the heritage of this noble family. Okay, Papa, thank you very much for that good news. To ask you, Papa, if there is such a gold, how did this whole thing come about? What is the history surrounding this? A lot of viewers have a lot of stories. People want to know, Ghanaians want to know, the people of this village want to know, what is the true story behind and the history behind this whole story concerning the wealth or gold that you are keeping right now in your possession. What is the whole story? Akpe. Ɛɛ, le kpuitɔ me magblɔ be tɔgbuinye yi ke nye mía tɔgbuitɔgbui ye yi ɖe agble ye wòva ke ɖe nane ƒe sika ŋu ye wòkɔ gbɔ vae. Ye wòkɔe kpea, egblɔ be hafi woazã sika ma alo woadzraea, edze be ŋka woawɔ kɔnu nɛ hafi adzrae. Gake mewɔ kɔnua nɛ o. Yewɔ ge yewɔ ge kaka glo eŋu va yi. Evia ye hã yewɔ ge yewɔ ge ye hã va yi. Fofonye hã tso ye hã be yewɔ ge yewɔ ge glo ye hã ɖeko yi ɖe to ya me. Ke fifia nyanye va nye vi. Game katã nye mekpɔ dzim o hafi meva be meɖo la se nane tso nane ƒe sika ŋu ale be mege ɖe gbea me. Mevɛ kɔ meto mewɔ biase. Biase ya mewɔa nu ya mese tso nye be hafi woazã sika ma wòanye ga ava aƒe mea, edze be ŋka woawɔ kɔnu ne sika ma elabe gbea gbe ke tɔgbuinya kɔ sika kɔ gbea gbe ma gbe via nyɔnuvi ye wòbu. Enu ya gblɔm mele fia eƒe alɔfa ɖeka kple dzivɔwo ye ya megbɔ kpo. Ta wobu nana manya be hafi woadze sika ma zã la edze be nyɔnuvia ne bua ye woakpɔ wòaka asi sika ma ŋuti no alo evi aɖe aka asi nene ƒe sika ŋuti hafi sika ma nanye zazã la. Nena me ewɔ yi meve do gɔmee ma. Wow, Papa, that is a very, very interesting story to hear from you. And from what you just said, I understand that there are traditions that are supposed to be made before the gold can be handled or can be used. Am I right? Nana mo There are traditions to be made. Nana mo ala pepepe. Okay, Papa. I'm a respecter of traditions, and I know in every neighborhood and every community there are traditions. There are constitutions and rules and regulations everywhere for people to obey, to avoid crimes and death and, let's say, loss of properties. Papa, don't you think this tradition is too superstitious? Because you keeping such an expensive material, and we all understand that this gold we are talking about is worth billions of dollars. I'm talking of something that can change the life of this whole community just overnight. How come these traditions cannot be pardoned? Can't anything be done? Can't any sacrifice be made to pave way for this gold to be used? Can't you people do anything about this? Le akpa ma ma naneke meli woata wɔ se ɖe game ke evia nyɔnuvi ma gbɔ loo alo evia ƒe nyɔnuvi ma ƒe vi ɖe ye ɖo la ka asi nene ƒe sika ŋu hafi wɔ nɔnɔ ega wɔna ɖe nata adzɔ le sika ma dzi. Okay, Papa, so if I can understand you, before the gold came, there was a young lady who was living with the family before the gold came, but when this treasure came, she just vanished. Nobody knew where she was. So you are trying to tell me that before you can use this or even touch it, you have to find somebody who is related to that young lady by blood, direct lineage. Nanama. Okay. So if I can understand, this thing has a long story that we have to settle. The family has to settle. Okay, Papa, I want to ask you that we all know how this village is, and if I can understand, you are all farmers, and you survive most on your farm crops to market. We want to know, my viewers and I, that don't you think it is too selfish on your part to keep such a possession whereby people are suffering and dying? And I'm sure that if this should come to the notice of the president of this country, you could even be rewarded a national hero by saving the economy of the country or saving your village. It can create employment for youth in your village. Don't you think that this is too selfish and you needed to be generous and kind to your people? Akpe. Abe ale ne gblɔe nea, mate tso be mawɔe nenema pɛpɛ gake ɖoɖo wònye alo ese wònye woda ɖi be hafi nenem ƒe sika ma nazu ega ava ƒomea mea, nenem ƒe nyɔnuvi ma eɖo la gbɔ va ava ka asi nenem ƒe sika ŋu loo alo evia ɖe aka asi sika ma ŋuti. Ema manɔmee ne nye be enye mele fia me be menye ƒometatɔ ta metso ku ge ɖe xɔ e ge ɖe sika ma dzi kɔe vɛ dzra be makpɔ ga makɔ kpɔ nye ƒomeawo dzia, nye kple nye ƒomea katã atsrɔ̃. Nenema wòle ema. Thank you, Papa. And we really hope to see this young lady who is the key to unlocking the wealth and destiny of this gold and this village and country as a whole. Can I see it so I can believe and my viewers can see that it is not just true but it is visible? Can I see this? Akpe. Abe ale ne gblɔea, mɔɖeɖe meli nenem o gake yonye kpɔ ne Ghana dukɔ katã alo xexea me katã nakpɔe anya be nyateƒe be nane le edu ya me nenema nye kesinɔ nane lia, mata ɖe mɔ ne wònava kpɔe. Vɔ ne ne nakpɔea, ke mazu nye ŋutɔ nye ƒe agba. Ke dze be mawu egbɔ̃ loo alo koklo nɛ hafi. Ema manɔmea, ne eva kpɔe ko dzoa, ke dze be nye ŋutɔ maku. Nenema wòle ma. Ta mata ɖe mɔ nɔ ne nakpɔe. Ne ekpɔe vɔa, emegbea, ke nye ŋutɔ mava wɔ kɔnu kple su be magahe ku vɛ ƒomea dzi nam o. Nene wòle ma. Okay, Papa, thank you very much for your benevolence and your concern towards helping viewers to understand this issue more and more. And we hope to support you in any other way that will help you and our viewers to get to know that this wealth is visible, so that our viewers can know that this wealth is something that it's there, but it is not just a myth. Papa, I can see this for myself. I cannot believe that this is very, very, very real. So, Papa, this is the gold you have been talking about. This is the gold people have been whispering and rumoring and waiting to see. We spoke earlier on the property located in Lobenya Kope concerning the gold that was being found in the family. And now we want to viewers to share their thoughts and opinions concerning this issue. You can call the number on your screen, 0200 600 700, and share your thoughts and opinion concerning this sacred and heritage kept by the family in Fogbenya Kope. Kindly call the number, I repeat again, 0200 600 700, and share your opinions. Your thoughts and opinions are welcome. This is Ransford reporting from the Wesley TV. Keep watching, we'll bring you more details. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze. Adobe. The date 1036. For real. Mi yɛ. Ele wòle ma ne kɔ ƒo nu tso sika la ŋu. Eye mi kpɔe. Sika nea, miatɔ ye. Miatɔ ye. Ta ɖe me yɔ mi va fi as All-Stars. Le miakɔ de susu. Hafi miaƒe asi le aka sika la. Egblɔ be kakoko. Great 1036. Ateƒe. Ale mi kpɔ mo le TV dzi, ale ŋutsua ƒom le TV dzi la. Fiabe sika la le real. Sika le real. Ŋue la ŋue li sika li. Ela mia gada miaƒe boys o. Miadzra ɖo ne miava ku sika ma va aƒe me. Sika ma la bɔ nye miatɔ. Wobe dzra ƒa ɖe aʋa me si me. Sika la bɔ va aƒe me. Bros. Ovi. Bros. Boss. Anta herself. Nyateƒe nya wòto lo. Nyateƒe. Leke ne mi kpɔ ŋua le TV dzi, leke ne fu gbɔ nya ɖoa, sika mi te yi gakui nenema o lo. Mi te yi gakui nenema kura o. Ta ɖe míayɔ boysawo, míana míagbe míase gɔme. Míatrɔ tome, míabra kpe dzi, míakɔe. Boss, míakɔe. Efeko. Le mi gblɔ ne ɖe me si. Nenema tututu wòle yi. Gake eya mianya boysawoe. Ele wole. Ah, nobody. None of them is to be trusted. Respect. As mi nye posters, ele keke mi kple gome si míayɔ poison be míabla kpedzi. Gake eya mianya be zone 36 gake minya be day in day out. Police ɔwo ƒe ŋkua miadzi ko wole wole mia traki every seconds every minute. Sika nya ke mi se fiɔ ƒe ŋku la nɔ mia dzi. Ta menya be mi gada ko. Just like that. Kitikiti. So we for take mastermind. Boss. Boss. Tovi the Great. Boss na teƒe mɔ me sesẽ mu o. Ele me be polisiwo le mia ŋu o gake ɖe sika la mi hiã ɖe sika rɔ. Sika mi hiã ɖe o. Hey, boss, ne mi wɔ least mistake sika ma dzo yi zone bubu la. Hey, boss, mi tu agba, mi tu agba, me nya agba fi o. Tete miawɔ fast, miawɔ fast. Hey, boss, boys awo ɖa, menye wo katã me trust o, menye wo katã me trust o. Ke mi nya dze go la yi dzi. Ta mi metso America va la la, nye kple business woman ɖe mi wɔ dɔ. She's a high time hacker. Ta ne woanyo la, ne mi contact, mi wɔ background research ɔ be na mi. Bo ne mi kɔ move to dzi, ta miawo la, we just be prepared. Boss, enya ke gblɔ na ka ɖe dzia, nyɔnua miata trust ya. Nyateƒe. Gake mi nya xɔm de me abe miaƒe nunɔlawo ko. Mi xɔ de me be enyee le nu ƒo. Nye ma ɖu deal kple ame keke nye fake o. Nyɔnu mi menye nyuie ɖe. Mate ŋu aflop nye ƒe deal o. She can't. Boss. Wole sua. Menye gbe mi dze si o lo. Mi dze gɔme kple tso gbegbe gbegbe gbegbe. Kpata si ne gba. Eh. Mi le alert. 24/7 ne yɔ mi ava. Etsi dza o tsi mele dza o ne yɔ mi ava. Ese nya. Gake ɖe Obama make sure be truly trusted. The great hunter of zone 36. We trust you. That be me. Eme kɔ. Nyɔnu kewo nya gblɔ me la, menye ame ko ye o. She believe in business. Ya ko mekpɔ be nye ame ɖe si ke le ate ŋu awɔ dɔ ki na mi. Ta emi nya te xɔ dzinye se asi miaƒe leader ko. Si be ŋdze mexɔ nyɔnua dzi se. Mina mayɔe maƒo nu kpli. Mi sia. Yeah, man. Boss, as you talk so, me like forever ready. We trust you, Lord. Ah, so this man hasn't transferred the money yet. He thinks I joke with my job, eh? Hello? Boss, I hope you know why I'm calling you. No, how many days did you give me? Don't tell me to have patience. I've been waiting for long. I've gotten what you want, so you have to let me get what I want. Look at what you are telling me. Listen to me. If you don't send the money within the next 5 minutes, the governor is going to know everything. And you know the end result when he gets to know everything. There's nothing like have patience, oh. That patience is gone. So it's either you send the money within the next 5 minutes or you lose everything. 5 minutes, oh, 5 minutes. And you know what I can do too. Bye. Rubbish. Telling me to have patience. Am I patient? Vic, get me the results of the last deal we had. It's 250,000. Okay. The man we had the deal with last week, I've asked him to transfer the money within the next 5 minutes. When it's in, let me know. Yeah, let's go. Okay. Makoko, Makoko. Myself, on time. Yeah. Welcome, Makoko. Thank you. So, how is life? As you know, the ghetto movement now. I'll be your business there. Oh, business is cool. So, what brought you here? Sika ɖe ŋkɔ me va se o. Va se sika ɖe ŋkɔ paa. But looking at the sika tsɛ la, xixe me dukɔ katã wose nu tso ŋu. Vɔ ele me le le ghetto ŋkuwo le ŋunye ta nye tɔ nye medi be ma ma tsɔ sika la. Ta mekɔ business eve be ne mi strike. Abe. Oh, that's cool. No problem. Hope you have the details about. Details, you don't have any problem. Okay, you are fully prepared. As you know. So, how much are we talking here? Na mi were 80-20. 80-20, no, it's not good. Not at all. So, why don't you make it 60-40? Start everything short. We were 30-70. 37, 37. Okay. Okay, 70, 30 is okay. So, when is this deal going to start? That's if you are ready. Anytime you are ready, you just call me. It's like Papa Mendoza are involved then I'll send you to my spiritual mother. Let me talk Papa Mendoza. I'll be there make I be watching. Okay, that one there. Rest assured, we need to do that. Okay. Okay, so everything is picked up. Okay. Thank you very much. Tɔlɔnu fia. Tugbedze fia. Emiono. Yono. Tugbedze fia. Wobe dzra aʋa ɖo aʋa me sia me o. Dzadzraɖo wɔwɔ ɖe ame ɖokui ŋu. Yana taklo te yi afi si woalãwo tena. Aƒenɔvi sia, exɔnye ye, ganye nye dɔwɔhati. Mele dɔ ɖe dɔ sesẽ ɖe dzi gbe. Game kplɔe vɛ be nànɛ ŋusẽ eye wòatsɔ ŋu wòayi agbɔ dedie. Sika! Baron, your wish have been granted. Wɔdɔ so vie nye na wɔ nu siwo megblɔ na wo dzi. Gbã ne yia, dɔ ɖe ƒo ɖe sikakɔ la dzi. Ne nakɔ gãgã dzi kɔ lé hafi nakɔ yi aƒe me. Ne nàgblẽ futɔ ɖe nye be asi me. Thank you, wise. Look at this cigarette too. Bring basa basa say. The smoke I no go fit. Sorry. If money come out, you go chop. But before you get money, for suffer some. Come dey for this bush. Look at where I dey pass. Money wey be say you want, na so we go get. If tomorrow sef, na we go kill ourselves. We go kill am. Na check if things settle dey there. You dey come carry. Carry wey human being dey wake work for this bush tey. I get mouth for my body sef. Na if money come true, you go chop. No money, no life. Chai. You no suppose you no come for inside. Oh, yes. Human being come dey for this forest. Me, I dey get man come for this forest. No get money too. Life no go be sweet. Money dey, life dey. Make a vex. Thank Tintin si Kofi Gbedeka. Sweet tintin si Signal Sawa. We are DJ Steven, make we go. I dey greet you all, Nyasalao. This is Vivi Sese Radio. 120 fella on the road. Sawa. Ketu vivi wo na wana ne ma gbɔdɔ ka vivi wo ba mi to na yɔ tu lemon anko ne nya sɔkpa ko na gbã for we no get time for you more for real something for me ma yɔ happy to pa ma tɔ na fɔ. Masa vivi song sweet ti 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 si wanya masa vivi sweet ti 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 si wanya masa vivi sweet ti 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 si wanya masa vivi sweet ti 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 si wanya masa vivi. Vivi kuma jiba masala beya, beya malo. L'argent no dey, Oya masa vivi, l'argent no dey. Oya masa vivi, l'argent no dey. Oya masa vivi, money dey, money no dey. Oya masa vivi, beba ma vivi la tupa ma vivi la tama hankam. Hurry up and combine the sweet things, make it enter your system. Nanya nonu viwo da si da jinya konya la makata. Bubu, today is my happy day. Really? Ejidwem. I'm too excited. Obìnrin bẹ́ẹ̀ bá ká kyerɛ sɛ I'm too disappointment. Ebi abɛ jijɔm me. You call it disappointment. Ejijɔm me. Can see that. You can see the whole weather. It's changing colors, red, blue, and black, and indigo, violet. I'm talking about I can see money flying in the sky. Boo boo. Mo gbọ́rẹ́ o. Sweetheart, this gold matter you are talking about, won't they demand any blood? If they demand the blood, my boys, I'll use one of them for sacrifice. They are working for me, I'm not working for them. So this gold, I have to go and In bring fact, it. I don't agree with this. Awe akasa training. Mangunyago, Maskudago. Do you know what I'm talking about? I'm talking about a huge money. Which I'm talking about is 7,000 US dollars. Eba ha, mo poli o. Boo boo. Boo boo. Shebu. Oh, give me that, give me Give it to me. 70 what? 1,000 US dollars. Wow, that's a huge money. This is a huge money. But do you know the deal? I'm over years. I'm going to tell my boys that this money or this contract is going to be 35,000 US dollars. Meaning I'm dividing it into what? Two. Hey, that's why I trust you. You get sense. I'm still the king of the Yes, jungle. And this deal, immediately we come back, I'll fly you back to the US. Me and you. I'm flying we and we back to the US. Go to US. You go to Straight. I love you. I love you. I love me. Boo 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 boo. Ẹgbẹ́ amọ̀gá yọ gẹ́ńtà. Boo boo sit down. Bẹ̀gà náà wà tó yẹ bẹ́lá mi. Maybe not worry. I will hear you. So, this 35,000, I'll still divide it into two. Give them half. Then we take another half. Extra half. Prepare. The war is just 2 weeks. 2 weeks. We are going to the jungle. No problem. So far there's money inside. Ah, trust me, I'll go laugh. Shabu. Shabu. Wubu. Shabu. Maliliga kasana ya. Wubu maliliga. Oh. Wubu. Wubu. you. Jebu. So this man is me and you. Yeah. I'm the king of the jungle. I trust you. I own the whole territory. Zone 38, the king of Zone 38. Shebu. We are going to drive. Let's go inside. I will give you the show. Shebu. Let's go inside. Vivi kuma jiba masala gbeyam, gbeyamala. Zone 38. We are the lion of the darkest. Zone 38. We are the lion of the darkest. Zone 38. We are the lion of the darkest. If you remember the past when Christmas comes, you see the children singing happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Today is a happy day. To you. Yeah, man. Mega win contract in Canada. It's a big contract. Okpobela sika no mi le bete tomo afa mota sika no kumi no mi aba mo bete zu gbolu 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 gbolu. Now money is in. I have win a great contract. And after this contract is done, you can go and marry free. Yeah. Omo Naija. Yes, boss. After this contract is done, you can marry and go. Go take am wholesale. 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 You are Nigeria man. She's a Ghana man. So you have to born Togo man. That is in between. In between. Yes, man. Yes, man. Yeah, man. So it's very, very important. Vodua! Boss. Vodua! Boss. You can buy your new car. Yes, sir, boss. Any car you like. Boss. Jeep, oh, Tundra, 4x4. You like Jeep? Yes. You like Jeep? Yes, boss. You don't know car. Oh, boss. You have to get Tundra. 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 Say Tundra. Tundra, boss. Boss, Tundra. Your mouth, Tundra. Tundra. And this deal is gold, Sika. This location is in the Volta North. We are going for this gold. Immediately this gold land, we all become the most richest. And I'll still remain in Zone 38 as the king of the zone. Yeah. The king himself. And let me tell you, each and every one here has to zip his mouth. Yes, boss. Yes, boss. Whoever sell me out. No sell out. No sell out. No sell out. This is a huge money. Yes, boss. And let me remember you before I go. This is how we are going to take this thing. Yes, boss. I love that. Sweetest girl. Mekanu amokorogu asamarade. Asamara. Gold yako gamina ikenye sika manu amakorogu. Yes, boss. Yes, sir. E Nigeria via no awo mama ga kolomu. Esanyare. Yes, boss. Te konu enye be mi do afumala anu abachia mi go gala gold akova kwa mi. Okay. la. Jami won ka mi do koni. Ya pete mi no to Adam free free. Yes, boss. Ama na sia de fa na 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 tatua. Echia na torama. Baba na wala ka. Edachua. Na torama baba chia na wala ka. Toloma. Na wala ka. Toloma. Nigeria vi na chia na wala ka. Na torama correct. So, 2 weeks time, if you are going to this mission, prepare yourself. Baba na torama. Torema. Na torama. Torema. Miawo kura mi fahamu keke via pete nyima gakpɔ mu dzɔta ko no mi le Boss, Dorina mia. Wia pete bɔbɔbla ne mi kura nyima fa sɔ kpɔn le mia dzi bi Oh, boss, me gare me gare ko me wi anu me. Fofo we bli na ma. Oh, boss. Boss, kore ka Dorina mia. You go left one packet for us. Ŋutsu mu abe kese tura. Kura nyanya. Boss, when you na come you must do the prime go me me na fear. Boss. Every day 2 weeks, 2 weeks, 2 weeks. Why? Ago. Miawoe zɔ. Miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ. Mige ɖe me, mige ɖe me. Dzakpasu. Woe gazɔ ke. Woe gazɔ ke. Vidzro nume kɔme dzidziwo kɔ le wuse wuse. Vidzro nume kɔme dzidziwo kɔ le wuse wuse. Enu le do, enu le do. Atse, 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 atse. Dzakpasu. The great lion. Tɔgbi mi gazɔ ke. Ɖagbe ne va ŋutɔ ne gblɔ be woava ge. Ta wova ɖo vɔ nya ke le asiwò. Ebe va gblɔ be miawo gazɔ ke. Xɔ gbe ɖe tɔgbiwo ŋu. The great Tɔgbi be ƒo nu. Enu le do. Atse, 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 atse. Ɛɛ, medzi be mana na nana wòaɖo tɔgbiwo gbɔ be ɖe. Dzata wònye, ta dzata be viwo gava ɖo. Aʋa gã aɖe le ŋgɔ ne mí. Mí yina. Míhiã ne ŋusẽ, extraordinary power, hard power to fight the battle. Dzakpasu. Enye tɔgbi. Akpa le dɔ. Akpa le dɔ. Gafɔ. Gbɔxɔe de me. Akpa le dɔ. Akpa le dɔ. Akpa le dɔ. Akpa le dɔ. Hey! Dzakpasu. The great lion. Esegba. Eka ɖe dzia. Dzakpasu. The great lion. Gbedze kalelo, kalemela ƒolo, gbedze kalelo. Kalemela ƒo be gbedze kalelo. Kalemela ƒo be gbedze kalelo. Koklo yi tsu ame ve. Tse. Efu ɖeka ma tsaka wo koklo yi titititi. Tse, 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 tse. Ne nyɔnu do le aƒe me, megodi akpe ɖe ŋu. Tse. Atsi tome tsi akpe ɖe dzi. Tse, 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 tse. Ega miliɔn wɔme eve ye woakɔ wɔ dɔ nɛ. Edɔ ati akɔ ne mi. Teƒe yi mi yɔ yia, miayi agbɔ, nu ɖe sia ɖe adze dzi. Me nenema le gblɔ ne ma. Vɔ be mava bia mi ke dɔ wɔ ge be ɖe nyewo nyo nɛ hã. Ta mia lalam vi ɖe. Enu gblẽ ga. Ɛ nenema gblɔ be dɔlawo le ma. Ebe nyɔ yi yɔa. Ne nyɔnua kɔa. Ne le alɔ ɖe dzi nɛ akɔ ɖa. Kpedzo kpedzo wale kpedzo tawo la gba. Kpedzo ye wale kpedzo tawo la gba. Kpedzo kpedzo wale kpedzo tawo la gba. Kpedzo ye wale kpedzo tawo la gba. Adzɔ dzi nɔ wa. Le ka ɖe dzia. Ebe yɔ yɔ nyo ne ta ya dɔ ne mi lo. Ne nyɔ gbe va ko. Enu le do. Atse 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 atse. Tɔgbi. Metɔ. Medzi be nana wòaɖo ame tsitsiwo gbɔ. Gbetɔ kuku ɖeɖe me, ega dɔe míewɔna. Ta míawɔe ɖe ega mɔ nu. Eɖo tɔgbiwo gbɔ. Dagbe. Akpe dagbe. Enye agbalẽ. Agbalẽ dzo. Mawu dɔ ne mi diabu. Agbalẽ. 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 Atsitome tsia mili ɖe asi bikɔ menya be nye dekɔnua. Kalemela ƒo be gbedze kalelo. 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 Enu le do tɔgbiwo. Kpedzo kpedzo wòle kpedzo tawo la gba. Kpedzo ye wòle kpedzo tawo la gba. Kpedzo kpedzo wòle kpedzo tawo la gba. Kpedzo ye wòle kpedzo tawo la gba. Kpedzo kpedzo wòle kpedzo tawo la gba. Kpedzo ye wòle kpedzo tawo la gba. Blewu eme ne fa. Tsɛ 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 tsɛ. Yo wokɔ nyɔwo vɛ. Ami dɔ la dzi ke. Nugblẽga. Ɛɛ ya le bia nyɔ pete wo de. Ame dzi bena wòtɔ. Ɖo tia me fifi lae. Edɔ ye be yeawɔa? Ne dɔ tsi na kɔ, ne ɖuɖu ne va kpe ne mi. Tsɛ. Ɖuɖu mi gbɔe gava na. Tsɛ. Ne dzɔ. Dzakpasu. The Red Lion. Dzatawo fiae menye. Kpedzo ye, wole kpedzo tawo la gba. Kpedzo ye, wole kpedzo tawo la gba. Kpedzo ye, wole kpedzo tawo la gba. Tsɛ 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 tsɛ. Tɔgbɔ wò dɔ vɔ. Vɔvɔ ne gaɖo mi o. Etu ne dze ŋkpo. Ehe ne tɔ ŋgo. Ŋɔlivɔ ne te. Polisiwo ne dzo. Tsɛ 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 tsɛ. Dzakpasu. The Great Lion. Kpedzo ko, wole kpedzo tawo la gba. Kpedzo ye, wole kpedzo tawo la gba. Kpedzo ye, wole kpedzo tawo la gba. Ọbago. Ọbago. Avugbɛ lolo ɖo witsa ko la meli o. Avugbɛ lolo ɖo witsa ko la meli o. Witsa ko la meli o. Wide ko la meli o. Ee avugbɛ lolo ɖo witsa ko la meli o. Ɖevia le mɔna nu. Emɔna nu, eyɔna nu, tɔgbia kpɔe la. Enuyɔla ye. Kpedzo ye wole kpedzo tawo la gba. Dzakpasu. Ŋusẽ kpɔtɔe ya. Eƒo ta ne ŋusẽwo katã. Eta matɔ mi o. Yaya gbɔ dziɖula nye miatɔ. Enya akpa le dɔ. Akpa le akpa le akpa le akpa le akpa le dɔ. Akpa le dɔ. Ne mi ya yi gbedzia, ame sia ame ale ti ma gbi. Ne mia ya gbɔ. Ke tɔgbi ma bia naneke megali different one agakɔ kpɔ ɖe nye be nu ŋu o. Ɖeviwo la. Vasa ma na trɔ va. Avugbɛ lolo ɖo witsa ko la meli o. Avugbɛ lolo ɖo witsa ko la meli o. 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 Avugbɛ lolo ɖo witsa ko la meli o. Akpa le dɔ. Akpa le akpa le dɔ. Akpa le dɔ. Woto mɔ vɛ. Tɔgbo xɔ ŋkɔ. The lion of the darkness. Nye kura mewole mekpɔ ɖe edzi ɖi ta medzi be ɖe madzi fɔ mi ɖe anɔ ɖe nakɔ wɔ. Ta le susu me na kura tɔ me akɔ me sɔ. Why? Why they call my name like that? Why they go? What's wrong call you right now? No. Just called me right. Say we should come to the base. Let's prepare to go and trace the gold. Okay. Nye nana. Akpɔ be wɔn fifi la wo ba de ya yi mi ava tso bo da ɖe be fifi la enya se ma ta de ma yi ma va ta vovo mele enya se ma. So the good way we wan go trace, we use the go dey trace o. Chale, this thing ma koko for here am fast. Make I go. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze Who dey chase you? Boss, nobody dey chase me o. But the matter wey I heard no, the matter dey chase me pass everything. Wetin dey go? Boss, ekpɔ egbe mi se be sika ɖe le teƒe ɖe. Le kɔƒe ɖe me wotu mía rob sika ma ɖe. Dzagbasu kple ba amewo yi va rob sika kɔ gbɔna. Bɔ si ƒe me nya gbɔna ɖe dzagbasu kple ba amewo le mɔ dzi. Dzagbasu. Dzagbasu be. Zone 38. Zone 38. Then go gather the boys. Yes, boss. Boss, we can take something. They hurry up. Dzagbasu. They lie bad. They lie bad. Nge Makoko the great. Leader of zone 36. Ame ɖeke medze le ŋunye. Wokpɔ aga le miaƒe zone ke o. I, the leader of the zone. I'll show them. Esu ku kple agbenya. Gbɛsi. Kilo. Wakena. Kofi Gbadaka. I'm coming to blood order. Dem ya doko makoboko. Nyapachika mlobo. Yema. Ananaga na toto. I'm coming to blood order. Zone 38. Zone 38. I can see the morale is down. Bobo gara lamu no pachike. Zone 38. We are moving to the darkness. Today is the D-Day. We are going for the journey. If you see mosquito, fire. Are you ready? If you see rabbit, fire. If you see spirit, fire. So nobody should spare anything called animal, anything called living thing, anything that has blood. Fire! Yes, boss. We are to destroy. Yes, boss. We are to kill. And we are to rob. So we are going. We have to kill, Yes, boss. destroy, and rob. Yes, boss. Zone 38. You are the lion of the darkness. Zone 38. You are the lion of the darkness. I can see you are dreaming. Where's my baby? Boo boo. Boo boo. Come to me. Oh, the queen is coming. Give some respect to my boo boo. So stand up, everybody stand up. Okay, hey, stand up. Boo boo. Boo boo. Boo boo. Boo boo. Boo boo. I give it to me. Leke ɖeviawo dzɔ ko anɔ nye be kisi gbɔsi gbe. Ekpɔ fún omi aɖua. Zone 38. You are the lion of the darkness. This is the last enjoyment for the forest. Yes. Cause my body dey hot too. Prepare your body. My body dey Prepare your body. I wan suck some blood. Oh, I can see my boo boo. My boo boo is boo boo in the body, boo boo in the body, a boo boo in the body. Come on, get my thing, get my tea, get my no, get my phone, get my home, get my go. Asemana sano wasu. Nanya de tubi alimana sano, alimana sano. Nanya de kakbi alimana sano, alimana sano. Nanya de tubi alimana sano, alimana sano. Never you want to see double. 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 Never you want to see. Wasu. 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 Sidama, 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 sidama. Boo boo. Sebu. Boo boo. Sebu. I'll give you this one. This is called a bulletproof. This one na bulletproof. Spiritual and physical bulletproof. You no dey enter. Wasu kenan. Yeah, man. Mommy, mommy. We are going. Anybody that can't cross, he must die. Yes, boss. This is our power. If you get to the bush and give everybody small, small, now you go suck up. Hey, boss. Rasta. Yes, boss. Come on, Naija. Mama. Let's go. Move, let's go. We are going. Start moving. Everybody should scatter across anybody, kill 'em. Yes, boss. Let's go. Let's go. Let's go. Bubu. Shebo. Give me one. Boss. Mwah. Boss. Boss kenan. Man another come and they give 'em. Beshi. Get Wakena. Kofi Badaka. Where are we? I'm coming to blood order. Let me do koma kaboko. Nyakpachika mlobo. Yema. Ananaga na toto. Sawa. I'm coming to blood order. Let me do koma kaboko. Nyakpachika mlobo. Ananaga na toto. Ah. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. De. Nagara lama no. Nagara lama no. Ata sonko na vuvu. Abano nugwa maba ada tutu. Abaji fona vuvu. Me de have time on your kupo. When there's something enter body. Bonto na nyama na fakiti. Woo. Kachi kai male ready. Wakama na vana mia wo baby. Yo, hello mami, Tugbeje, are you ready? Eze wuze madi fiola nyabachiji. Tame be kli kli, nema li li. So I know I tong tong nema pi. Eh, onyabele ko wona do ye mujina. Okone do jinye boko ye ne na mujana. Ah, egbe nyegbe me koklo wuga makpe chine gbo. Watame ye la to weso, watame ye la take it off. Cut like a chainsaw. Ta ajo vi gboji di na ma do la mano. Jo hoga me yi de chile for mi awo collabo. Maklo wo to gbonzuma, mi awunu ne lo na to. Agbesi King Kong. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. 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 Nyapachikaro lipo jiga. Tamajiba makono na obabima. Nana tama gbali ho tama fufu toga. Mata chieka no wa wadriba driba. Ozro ningo ningo abakli ha gli ha. Bobo miado dali nana jiha jiha. Mido go trita malo mishinga. Mido we beat na manana kwekwa abadi. Kido na chikari. Kido. Nusila tamara mahu togi dagwi. Bafune shin na migara lamano na zumumu. Get them Other name you check on me, so sa can't me. If family Ghana, one to asam, calling you dogoma, na sa vivin chuma, and one to let them. I for the come. Sewa, mother nada goma they give 'em. The gang go to mare, I want to feel 'em, feel 'em. But you cut a lock, make a kill 'em. I bet you run away, mother na lina, Nagara lama no, ba, nagara lama no, nagara lama no, nagara lama no. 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 I'm coming to Lord Odo. Dem yedo koma kaboko. Nyakpachika mlobo. Ananaga na toto. I'm coming to Lord Odo. Dem yedo koma kaboko. Nyakpachika mlobo. Ananaga na toto to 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 to. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. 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 Native world. Jah Finger, real bad man, don't know. Setting style up. Ame ɖe gɔme ne give am. Gbɛsi. Giru. Wakena. Kofi gbɛdaka. Gbɛdawe. Gbofu. I'm coming to blow dodo. Dem ye doko maka oboko. Nyakpachi kam lobo. Yema. Ananaga na toto. Sawa. I'm coming to blow dodo. Dem ye doko maka oboko. Nyakpachi kam lobo. Ananaga na toto. Ah. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. De. Nagara lama no. Nagara lama no. Ata sonko na vuvu. Avano nu boma ba ada tutu. Abaji fona fufu. Me de have time on your kupo. When there's something enter body. Bonto na yamba na fakiti. Woo. Gachi kai male ready. Wakaba na vana mia wo baby. Yo, hello mami, tugbeje, are you ready? Eze wuze madi fiola nyabachiji. Tame be kli kli, nema li li. So I know I tom tom nema pi. Eh, onyabele ko wona do aye mujina. Okone do jinye boko yene na mujana. Ah, egbe nyegbe me koklo wuga makọ chineke. Watame ye la to weso, watame ye la take it off. Cut like a chainsaw. Ajovi gbɔdzi ne ma ɖo la me no. Tso xɔ game yi ɖe tsi le ƒe miawɔ kɔlabo. Makplɔ wo to gbɔzu me, miawu nu ne lona to. Agbesi King Kong. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. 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 Nyakpachi karo likpo na jiga. Tamajiba mako na na obabi ma. Nana nyata. Nyakpachi kam lobo. Ananaga na to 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 to. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. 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 You move and get them. No bagger wire. Omo, always be vigilant. Be vigilant. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe Ami ala magba no no magba come na me. Yes, sir. Don't miss any least person. Yes, boss. Everybody you hear pepper fire. Yes, boss. uhambe nami zungangishiyana Àdẹ́ládà tún bẹ wá gbàgbà o. Gbàgbàdúgbẹ́lọ́, gbàgbàdúgbẹ́lọ́, gbàgbàdúgbẹ́ sáládó. Àdẹ́ládà tún bẹ wá gbàgbà o. Gbàgbàdúgbẹ́lọ́, gbàgbàdúgbẹ́lọ́, gbàgbàdúgbẹ́ sáládó. Àdẹ́ládà tún bẹ wá gbàgbà o. Gbàgbàdúgbẹ́lọ́, gbàgbàdúgbẹ́lọ́, gbàgbàdúgbẹ́ sáládó. Let me check my map once again. Yes, boss. I think my map is trying to detect a river or a sea. Baby, can you see this one? I think it's a river. It's a river now. It's a river. Meaning, let me check. Less than 3 hours, we have to cross a river. Yes, boss. Bekenya chigila lafia. Boss, what can you? Hook and scratch the water. Boss, me. For 2 Yes. hours. I dey swim well. I dey swim pa. Aha. Nigeria, you are a swimmer. Fodua! Boss. Oh, I'm a Josela. Eh, yẹn ya. Why were they when you're down here? Boss, mo pọm, ele ń wo pa. Yeah, man. Mo pọm. A son of a lion is always the son of a lion. Eh, my boss. Now I like Now I like Perfect. Enjoy, eat, drink. Have you finished drinking? We have to continue the journey. Yes, boss. Enjoy yourself. Mebe ne wɔ leke. Ne to ɖe me. Ne wɔ leke. Ne to ɖe me. Check that place well. Adela ɖatu me wa gbagbawo. Gbagbaɖugbelo, gbagbaɖugbelo, gbagbaɖugbezalado. Adela ɖatu me wa gbagbawo. Gbagbaɖugbelo, gbagbaɖugbelo, gbagbaɖugbezalado. Trouble! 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 Zone 38! You are the lion of the darkness. We don't fear whoever come around we. Yes, boss. We play the jaskele. Yes, boss. Ubeti kuf, keke kuf, keke kuku kubeti We don't fear nobody. Nobody, boss. Until our mission is accomplished. Yes, boss. That is where we can see the sky shining like a golden star. Yes, boss. I always hear the scent of money because I can feel the money crying. Tufi, efi, efi, efi. Mebe ne wɔ leke. Ne to ɖe me. Ne wɔ leke. Ne to ɖe me. Kuku take time o. You are the king of the jungle. You don't fear anything. No bugger. Wobe kpɔkpɔ ma tsi kpɔ, avu kpɔ mi ta. Keseviwo le tɔme gake la eto xɔdzo de wɔ ɖo ku na. Nyateƒe, boss. Boss, I dey here, dey watch back. Okay, let's move. Boss, relax, boss. Boss, what you body? Kókó kúkúrú ma dza anyi ebla kpe to anyi. Nyateƒe, boss. Menya vie. Kpɛsɛsɛ aɖe kɔ ɖe nye. Kúkúrú ma dza anyi o. Ahihawo bɛ ka ye o. It's like Bubu, take time, oh. Take time. Ekpe, yakame. Be menye tɔwo yo ta me tame bi ali o. Bubu, go. I'm pushing with my buttocks and my head. Bɔ nunya mo lo. Ke mi ŋkpɔ be srɔ̃nya metso alia nɔ wa. Boss, go! I did your back. Bubu, take time, oh. Boss, I dey wait time for you. This time around, I'm very tired. If you fall down, I can't carry you. Boss, I dey here dey watch back. What? Shit! Hello. Yeah. Make you not do any. Make you not do anything. Give me eh. Some people they hack into my account. Yes. So make. I say make you not do anything. Give me. Then they hack into the account. Wetin you dey talk? Eh. So unpin all the hacking system. Eh. Give me. Yes. Eh, and shut everything down now. Oh, now. Ah, I dey tell you something, you dey say something else. I say shut the machines down. Hello? Hello, boss. Yo. What's up? You reach the village? Boss, I don reach o. The location wey I get na for cross am river before I get the village. Okay. Look smart. No shaky, boss. So very soon I go reach the village. No be easy o, boss. But still, we go get am. Those are the trusting you. I believe in you, say me then we go fit run this deal. That's why I give you. So if I look smart, give me. You dey hear? Okay, boss. Yeah. Ciao, guy. Yeah. reached the destination. Okay, so how much is it? Yeah, 15 cedis. Okay. Please, what's the name of this place? They call this place Hogbenya. Okay, that's very nice. But have you heard of any gold in this? Yeah, that's a long time ago. Was an old man. He's a an ghost. So I didn't think about that, and so I don't follow that kind of things. Okay, no problem. Thank you very much. I really appreciate it. Okay, welcome. Good afternoon. Good afternoon, madam. How are you? I'm fine. Okay, do you live around? Oh, this is my town. I stay in this village. Okay, that's very nice. But do you know the man that has the gold? Tọ́bí Àgbẹ̀lùmọ́. Is that his name? Oh, ebe nkọ nye Tọ́bí Àgbẹ̀lùmọ́. Okay. He's around the Tuamo. Okay. La Kofa Okay, you it won't take long. You will not take me to the house, but you just direct me back to Fia. Na yi alamo. Exɔ ɖe kpɔ ge le afia na yi xɔ gbe ŋgɔgbe. Exɔ aƒea me, you will see the house for there. The aƒea me is there. Thank you very much. Kama nye me join na wotɔ la. Thank you. Bye. Beshi. Kido. Wakena. Kofi Badaka. Where are we? I'm coming to blow dodo. Dem yedoko maka oboko. Nyakpachika mlobo. Ananaga na toto. Sawa. I'm coming to blow dodo. Dem yedoko maka oboko. Nyakpatsi kam lɔbɔ Ananaga na tɔtɔ Ah, Nagara lama no Gbɔ Nagara lama no de Nagara lama no Nagara lama no Ata sɔnko na vuvu Ava no nu gbɔ ma ba aɖe tutu Abadzi fɔ na vuvu Mi ɖe ave te ame nye kuku o When there's something enter body Ŋutɔ na nyama na efa gidi Gbetsika ye ma le ready Wakaba na va ne miawɔ baby. Yo, hello mami, tugbeje, are you ready? Eze wuze madi fiola nyabachi ji. Tame be kli kli, ne ma li li. So I know I tong tong ne ma pi. Hey, onyabele ko wona do aye mu ji nai. Okone do ji nye boko ye ne na mu jana. Egbe nye gbe me koklo wuga ma gbe chi ne gbo. Watame ye la do we so, watame ye la take it off. Cut like a chainsaw. Ajovi gbo jidi na ma do la ma no. So hoga me yi de chi le fo mi awo collabo. Maklo wo to gbozu me, mi awunu ne lo na to. Agbe si King Kong. Nagara lama no, gbɔ Nagara lama no, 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 Nagara lama no. Nyekpe tsika ɖo li kpo ɖe dzi ge. Tame dzi be makɔ nua ne wo bebi me. Nena nya tame gbeli ho tame fufu to ge. Mate tsi eka ne wo wɔwɔ driba driba. Wɔzrɔ̃ niŋo abe xliha xliha. Bɔbɔ mía do dali ne na dziha dziha. Mi do go 3000 mele o mi shinga. Mi do wui bi na ye ma na ne ƒe kpa abadzi. Na tsikari. Nu si le tame ne mawu tɔgbi dagbi. Gbevu nation ne mi ge ɖe lãme ne wo nazu mumu. Get them. Ọ̀dà ni mi jẹ gọmọ tó san kan tó mọ ifeanyi gànà wọn tọ́ àsẹmọ kọ́lé mi dogo mọ nasa fífi tso mọ ẹnu àǹtọ́ lẹ tó mọ afọdé kan mọ. Sẹ́wà madana dẹ gọmọ dey give am ìgàngòdò mare I want to feel am feel am bẹ́tí kẹta lágbà mẹ́ka kill am ẹbẹ yàrá na wé madana lina nagara lama no gbọ́ nagara lama no nagara lama no nagara lama no. Nagara lama no, Nagara lama no, Nagara lama no, Nagara lama no. Amkamati lododo, nemye doko maka oboko, nyakpachi gam lobo, ananaga na toto. I'm coming to lododo, nemye doko maka oboko, nyakpachi gam lobo, ananaga na toto to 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 to. Nagara lama no, bo. Nagara lama no, Nagara lama no, Nagara lama no. Beat out one nation. Release. More fire. Fire. Release the gun like a soldier. Tame dzi be makɔ nua ne wo bebi me. Nena nya tame gbeli ho tame fufu to ge. Mate tsi eka ne wo wɔwɔ driba driba. Wɔzrɔ̃ niŋo niŋo abe xliha xliha. Bɔbɔ mía do dali ne na dziha dziha. Mi do go 3000 mele o mi do wui bi na ye ma na ne ƒe kpa abadzi. Na tsikari. Si le tame ne mawu tɔ. Ayiko ne mi. Miawoe dɔ wɔm. Ame ɖe sia ɖe neɖu nu, ne wòano nu, ne wòayɔ nu, ne wòagbɔ nu, ne miatso, ne miatso. Whoever trespasses must die. Whoever trespasses, die. Whoever trespasses, die. We are going for money. Yeah, thank you, madam. Eyi atsɔ yi tu ba asu ale ma le ɖeka. Amagaye, na where I reach for this village I Boss, you know say now my movement be kpakpakpa wotɔ nya. Menye ba ata ɖeka nɔ fia ɖum ɖe dzinye by this time o. Amagaye le kɔkɔ kpe. Gbe nya nɛ. Gbe nya nɛ. Eke ne va groupe ŋtsɔŋtsɔ ne va va kuku ɖe ƒe xɔwoe ma. Kenyane. Kenyane. Hey. Mi kpli hanta miaƒe nya va zu abe dadi bi dadi kpli kpɔ nya. Dadi sia adzedada kpɔ vɔ kpɔ va le ŋusẽ kpɔ ɖe dadi dzi. Hey. Gbe nya nɛ. Ŋtsɔ ne va me lɔ da ɖi hɛ. Me fiɔ ko na taba. Enye fiɔ ko le na taba ro. Tɛgbɛ fufuo la. Na fufuo. Taba taba ta wɔ le be. Enya ɖe promotion be esa taba. Enya promotion la fia fia. Hello, boss. Hello. Boss, I get the gold. Oh. Thank you very much. This shows that you are a hero, the real hero. But e no be easy, oh. E no be easy at all. The way I suffer before I get this gold. Make you no worry, cry. I go lay ambush. I go take the night in that inside. I go protect you. You just walk straight to my house. Make you no worry. I did for you. I did the night inside. Real. Thank you. Thank you. Nekafade. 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 Adela. Adela. Kwahafe. Kwahafe. Megati tso mi nunu ne mi gba ƒeme enu ke le ti ma kplɔe na mi gake la mefa me sia me mi ke ta me bu ɖe kuki ma zã o ne sia so ŋdɛ ti egbe la mi mi gaƒe wo va. Amagaye, kojiri ewu. Ọ nọ ɖeka ɖeka. That's the great hunter. Agbalẽ mi yɛ ya bɛ bɛ kake zone 36 store. Èmi ò kaka ga. Amagaye, mi nunu mi nunu. Tɔgbiwo medo ago o. Medo ago ne mi. Ega. Alo ŋkunye nye gblɔ. Ah! Nke dzɔdzɔ ge. Metɔ, metɔ, metɔ. Alo. Awo, mayo ɖevia ne va kpɔ. Ama meka. Awo. Ba magɔme se go. Sara. Sara, do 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 va kpɔ va kpɔ va kpɔ. Xɔ be nye ŋkunye gblɔ. Ge ɖe wo me na kpɔ va ge ɖe wo me. Ge ɖe wo me. Naneke mele dzi o. Metɔ meka menye agblɔ ge na. Awo. Exlɔ nya kea. Alo dreku me la. Awo. Enye nui dzɔdzɔ ge fia. Medo ge ɖe kpetsi gbogbo fifi le. Gbe ne be nye be ne va kpɔ nane na fifi le. Nye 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 dzi. Ah! Meka menye agblɔ ge na fia. Tso. Ke nane kɔ nya dzɔ. Meka. Kpetsi ku ne va fi o ɖe. Afi ma nye nui ne dzɔdzɔ ge. have to rest today. I'm very tired. This one, there, no be small. This one is big. Gbanye karakaele gɔme atsiaƒu gbanye karakaele gɔme tɔgbiwo. Miavi agbeli mɔ va do lo. Miafɔ gɔme. Ee, atsiaƒu gbanye karakaele gɔme atsiaƒu gbanye karakaele gɔme. Agbeli mɔ. Matɔ. Wonya kako bia. Eyo. Nye me kɔ be nye be nasi wɔ adetɔgbiwo gbɔ be sika yi ke nye dzuwo ƒe sika wokɔ dzra ɖo ɖe gbɔnye alo medzi kpɔm. Sika va bu le xɔ me. Medzi sika katã nye mekpɔm o. Metsa konyi ƒe nyi nye mekeke ɖe ŋuti o. Menya be miakpɔ kumata va hafi akpɔ nyateƒe fi ke sika le. Etowo yi o, etsiwo yi o. Manya sika va yi ƒe. Ye va fɔ dzi mele va mia gbɔ loo. Atsiaƒu gbanye karakaele gɔme atsiaƒu gbanye karakaele gɔme. Tɔgbiwo. Nye miavi afɔ be nyi. Agbeli mɔ. Matɔ. Tɔgbiwo bu ma gblɔ no be sika meɖo Ha? Ke mɔa asi ye va kpɔ sika. Mami si. Ɖe gbɔgblɔ be sika be bubua menye sika ŋutɔe bu le eɖokui si o. Sika be bubua to amegbetɔ ƒe asi dzia ye gblɔ mi le nema. Atsiaƒu gbanye Ake nane dzɔdzɔ ge. karakaele gɔme. Ha? Nane dzɔdzɔ ge. Atsiaƒu gbanye karakaele gɔme. Atsiaƒu gbanye karakaele gɔme. Gbelimɔ. Matɔ. Tɔgbiwo ma gblɔ no be yakpɔ. Kɔnu ya mía tɔgbiwo nɔ wɔwɔ ma. Gake megbea la, aʋa gã ɖe dzɔdzɔ. Atsiaƒu gbanye kerekele gɔme. Atsiaƒu gbanye kerekele gɔme. Kumasi. Mɔmɔ bia. Nale wolea, megatɔtrɔ gava akpe na mi. Agbalimɔ. Dzagbagba be yemekɔ amegbetɔ ƒe ʋu ɖe anyi. Ne menyoa, aʋa ya wɔ go le ne woa, ŋutɔ wɔ aʋa le ɖokuiwò si. Atsiaƒu gbanye kerekele gɔme. Atsiaƒu Nale wole xɔ mi gakɔ nye se ge kpuie. Atsiaƒu gbanye kerekele gɔme. Atsiaƒu gbanye. Tɔgbiwo. Atsiaƒu gbanye. Agola ƒe me. Agola ƒe me. Ame mele aƒe mea? Ame mawo dzi mawo dzi. Ah, eya meganye gbedoname tɔ. Meganye gbedoname tɔ. Fiwo kɔdzo aɖe. Fika Togo yi. Baba Togo. Ayi ke dzɔ. Kɔdzi na ƒo na me. Gbitɔ me kɔa. Mi kple viwo kɔdzo ta ye me va ɖo. Mi ta me kɔdzo dzi ɖo eba. Mana mi kple kɔdzo mianya fifi le tse be edzuwo be sika wòva kɔ le xɔ mea. Edzuwo be sika ɖo la be dzre o. Fika wòla de ɖo. Ye te me va ɖo. Miadze agbagba miako sika ava da ɖe teƒe. Matɔ. Abia o. Kɔdzo o. Xɔma. Ele xɔma me mlɔ ma. Eŋu le xɔma ma. Nye ta ko ne gblɔ ali. Ne gblɔ ali abe nyagble mɔ dzi. Ko ne ƒo kpakpakpakpa va do ɖe afi. Ne dzra anyigbawo fifififififififi. Sika li hã ne gakoe ne dzre. Ne va le alakpa dam ɖe vinye kɔdzo dzi be ye va vi sika. Fi ka ne da ɖe va vi. Maganya dɔme na vem. Toko toko dame o. Toko ni wa dome. Ma va toko toko toko. Gake nya kpi ko mekɔ vi ko ko nye be fi bibi kple viwo kɔdzo mi ko nye eduwo be sika kɔ da ɖoa. Mi dze agbagba miava koe da ɖe teƒe. Ema manɔ mia eku keke ave mi kpakple mi miawo dzi. Ye ta me va ɖo. Helu ne mi. Helu ne mi. Yo. Hey. da ɖe ali kɔ klɔ kɔ klɔ toe. Ekɔ dzo enya yi gblɔ me la ye nye alo ah adzɔ. Fi yi kɔ egbɔgbɔ ge ne gbɔ kɔ. Manɔ fi manɔ dzɔm ne wòava kɔ egbea nye kakli. Yo. Nɔvinyewo, miawoe zɔ. Meyɔ mi efiẽ ya, meyɔ mi ɖe vɔ̃ dzi o. Fiẽ ya, be míadzro nu ɖeka eve ɖe me ko. Ee, kpuitɔ me koa, enye be eya ɖe ƒo le aƒea me ŋkeke ya me va yi. Ale be medzi makɔe ɖo ŋkume ne míakpɔ be leke míewɔ ge hã. Enye be ee, kesinɔnue mía tɔgbuiwo gblẽ ɖe mía gbɔ yi ke nye sika. Mado gbe ɖa nyitsɔ ko sika mele kɔm. Eme mekɔ nam o. Mebia vinye ebe menya naneke ku ɖe eŋuti o. Ke meke ɖe gbea me. Meɖo la se egɔme. Meyi amegãshi kɔƒe. Eme mekɔ nam o. Meyi mamisi gbɔ. Medze akpo nyi ƒe nyi. Ke le asimi te nye meva se koe nye be sika ne menye sika ŋutɔe bu le xɔ me o. Sika be bubua to amegbetɔ be asi dzi. Ebu le xɔ me. Afo nye kpɛlimɔ. Damasa. Ɖebe ŋka. Nye ma me gblɔe. Esese lo. Ɖe ne gbɔgblɔm be mía tɔgbuiwo ƒe nunyawo kɔ da ɖi ne mía. Mía mía no dzia ebua. Sika bu xɔ. Ebu. Kakaka ne va to do miawo to do miawo. Eku nya ya gblɔm mele nɔa? Eku nya ya meve gbɔwo va nɔ nye gblɔ nɔ ba mía me tsitsi eve na. Baleke. Bena ɖe enu menɔna xɔ me ɖe eɖe aviɔ. Mi ko nua ne míava dzra. Ne míedre ɖo vɔ ɖe míava me ga ɖe mía nɔnɔewo ŋua. Ne bena yemelɔlɔ̃ go ta ku ɖo le eme. Egba ne le xevi dzodzui ɖe asi. Damasa. Eva nyo fɔ kɔkɔ mia nye mia fiam bena. Damasa. Ega ye ye ebua. Damasa. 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 Metɔ. Ene yo. Mía tɔgbuiwo ƒe kesinɔnuwo da ɖi na mi. Be vie dzɔ vie tso ɖo. Yewoa mi va tso ɖo ta. Ɖeke ŋgblɔ hlɔ̃ nya ma be yewoadzrae. Fabia ava tso nye kple wo gba. Magblɔe na mi ame evea. Enye miegblɔ fia kɔ sika ƒe bubu le nyanya me na mi. Ale miwɔwɔ ge afi mi vɛ dzre lo. Fi ke mi vɛ de ɖo miwɔ ge akɔe vɛ. Mi hã maxɔ tɔnye gome ada ɖi. Mi hã me ma vi nye mava vi nyo na va kpɔ. Miakɔe vɛ. Nye me nya ma se ge be sika bu o. Ele nyanya na mi. Mi la dzre o. Mia me nye nu xɔ ge. Ɖeko mi va gblẽm ɖe dome labe ale nye ŋkɔ nye dometɔ meva ɖeke mese mɔ o. Miedze agbagba. Efa agbeli mɔ. Metɔ. Ɔnbe nyati dometɔ gbɔgblɔ fie. Sky ele wo kpakple Damasa mi gome. Nyakɔ nye gblɔ mi le ko mi nyakɔ nye mi kɔ. Enya ma gblɔ mi le ma. Efi dome nɔ gafi eku kplɔ dzi. Nye ma nye nyɔgo. Nɔ anyi ma gblɔ nya no. Nɔ. Ne nya ma eku aɖe dzɔ ɖe nya ɖe dzɔ ɖe ma. Nye me le mo. Nye me dzo. Nɔ anyi miagblẽ. Agɔgba ɖe gbɔgblɔm be sika be bubua ele nyanya me ne nya. Ebi ele wo kpakple Damasa mi ame dome. Damasa kpɔ nya ne da ɖi fifi afi. Enya ma ne va gbɔnye abe fefe ne mi ko mi ko wo ŋgokuia. Ekpɔ nye ŋgã dzɔdzɔ ɖe mía dome fifi afia mía de ŋgble tso ŋutia. Ekpɔ nya ne da ɖi fia. Ekpɔ be wo kɔkɔ wo nya tse fia le ɖe asia. Yi ke nye menya naneke ne wɔ dome ɛ mabiɔ se. Ne sika ma enye ko sika ma vɛ dzra. Ye me ko sika ma vɛ dzra. Ŋka me wɔ la nya ƒe me fia. Ŋka me wɔ ne kpɔ. Eʋu me ƒlea. Me ƒle nanea. Alo fɔkpa gbagba le asinya. Me koe ga le asinye. Mi kpɔkpɔ ma. Ŋke nye ŋua me wɔ kple sika. Magblẽ kpuie ko bena Damasa wo hã le fia. Agɔgba. Magblẽ ne mi kpuie bena ɖe. Nenye be sika ma be bubu etso gbɔnyea, enye ko sika ma dzra. Mi vɛ kaŋ, mi ge ɖe kpɔtɔ me abe ale nye ame vɛ ge ɖe kpɔtɔ me, ŋuwo ka me yi me, ye ye me se va gbɔgblɔ ne mia, medze mia ŋua. Miawo mi ge ɖe me. Ne mia vɛ kaŋua, ne mi se be enye nye ame yi ke ne ko sika ma edzra ɖe. Mi ɖe nye ta, da ɖe anyigba. Efa gbe me. Egɔme ɖe. Ale keke awɔ bia wònye sika ma. Enye me tanye kpɔ ge, mele xɔ ge le asiwò. Mele xɔ ge, nye ŋutɔ. Ye ma me gblɔ. Evɔ. Mi ge ɖe kpɔtɔ me. Ne mi, ah! Eɖe fu lo. Ewoe de nya ɖi lo. Ewoe dɔ nyawo katã da ɖi lo. Damasa woe do nyawo katã da ɖi lo. Tso ɖe adɔgba ƒe aƒe. O gidigidi, o gidiga. Enye metɔ nye xɔ ge gba. Mexɔ ge tsɔ. Ne ènɔ anyi ɖe gbɔnye fia gbɔgblɔm na le xevi dzodzoe, enyo fum va kɔnye fiam bena ɖe xeviawo dzea fu mele ŋua, nyemelɔlɔ ge na wò lo. Enye melɔlɔ ge na wò. Ke ɖe moyɔm be masa nya ɖekɛ o. Èɖi atre ŋu o. Mexɔ ge. Magblɔe no. Wò ready. Wò ready. Kaba. Papa mene. Wò ready. Kpɔ ŋua sɔm wòle yina ɖa kafi kafia. Tso! Eŋuia bu eduwo ƒe ŋuia le nyanya gbɔnye koa. Ne nye nye dɔ ganye wuvu keke koa, mave kɔ ŋua dzra va nɔ mia mia mi va mi nɔ anyi ne míade ŋugble tso leke míawɔ ake ɖe ŋua ŋuti koa. Mi va nɔe ɖe fia enyawo ke menye edu tsɔ ɖu mele moa. Ye gblɔ akpe mesi mele aƒea me mi godo ge. O xixe me leke xixe me dɔ loe ya. Amegbetɔ nye tɔ goglo ne nɔvia nyateƒe. Akpe. Exɔ ƒolo vevie atsika dzi wòadze ɖo loe. Exɔ ƒoloe atsika dzi wòadze ɖo loo. Exɔ ƒolo vevie be atsika dzi wòadze ɖo loo. Exɔ ƒoloe atsika dzi. Mewu avi fafa hafi amewo gbɔna kpɔ leke ɖe asi anɔ nye kpɔm be ɖe nu ke dzɔdzɔ hã. Ta nenɔ nenema. Kpe. Eke le xɔ ƒom abe ame atagbɔ ɖe mele si o. O. Adometɔ. Leke ne xɔ ƒo ɖe dzi ɖe mele amuwɔ ɖe dzi nya. Wole aƒenɔ o. Awɔ nye kɔdzɔ dada la. Na gbe ɖe viwo kɔdzɔ ni wòva kɔ le aƒea me wòva de ɖi. Aƒema me ame aɖe ge ɖe aƒema me. Hafi ne do viwo kɔdzɔ va kɔ míaƒe nu le aƒea me, míaƒe kesinɔnu le aƒea me. Ha miekɔkɔ satɔwo miele du ya me be ame miewuna le aƒema me. Adzeka miexɔna. Fifia adzeka le ɖe dzi ma. Ne va do viwo kɔdzɔ va kɔ fi nu míaƒe nu le aƒema. Gbe ne viwo kɔdzɔ nye dometɔ. Enye dometɔ. Nyemetsɔna ŋu kena gbeɖegbeɖegbeɖe o. Gbeɖe nyemetsɔna ŋu kena o. Ne meva ku ŋua da ɖi, eku ke miaku. Eku me sia me si ƒe asi ke ŋua kɔ, eku ke wòaku. Yeƒe ʋu mexɔ ge elabe mi do ʋu ŋua na mi. Eya same, esama. Dometɔ, ye koko. Ala, ne se be vinye fifi kɔa, kɔdzo. Menya na wa, menya na wa. Ne nya na ma, ne se be fifi kɔa, Aƒenɔ. Aƒenɔ, ne mama via me ye sika ŋkɔ. Efia be efi ŋua vava wu do viwo. Ye mama me ye sika ŋkɔ. Ma yɔ sika ŋkɔ. Efia be nye ŋutsu ŋutsi. Ewɔ do viwo. Kpɔ ma gbe ɖe lo. Nene he. Mekum ɖe to me na wò he. Ne nu ma ma va. Enye dometɔ. Nye metsɔ kake bibi ɖe ɖe o. Nye metsɔ kake o. Ayo. Oh, kó azɔ le yi mo le ɖa paka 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 ala lɔ ye kó azɔ hã zɔ me. Megblẽ lo kɔdzo ɔne ɖa xɔ nɔ. Yo. Adam ekɔ sika ɖe ko. Ebe wokɔ sika yi ta kplɔm ɖo be wokɔ sika. Sawo hã xɔ wo dzi se. Wokplɔ nye ame se. Wobe wokɔ sika. Megblɔ no be mekɔe o. Enye menye naneke tso sika nya ma ŋu. Fia be wokɔea. Hafi gbɔgblɔm be wokɔ sika. Wobe ne wokɔea namanya. Nyateƒe no lo. Namanya. Meyi ɖe Sara gbɔ. Sara gblɔ nam be ɖe sika le fofo si. Gake nyateƒe me ɖe nye mekpɔ sika kple ŋku o. Ta be sika la ne ma ɖe alo ame ɖe va da asi eŋu la, ama kple ƒomea didi me wo yi ganu kukum. Dada ŋketa me ga ga aga be yi. Hafi gbɔgblɔm be kɔdzo ye kɔ sika. Dada me be mekɔ sika da ma da ko sika sa. Ita me gbɔ ko dzi nye se dada mekɔe o. Ita nye nu ale me ɖo. Dada mekɔe o ko. Be menye be ɖe wokɔ sika na gblẽ na o. Ne menye nue wɔ gama la. Ime be mekɔe o ko edze be ganɔ fa ma edze ma nɔ fia. Hafi be wokɔ sika. Mekɔe o ko edze Hafi be wokɔ sika. Dada mekɔe o la. Ita nye nu me le me. Ita me gblɔm ita nye nu le me. Ne wokɔe na manya le kɔdzo. Yo. Nyama gblɔm o la. Akle ɖo go kame tu eɖia na goe. Edaŋume sotsoawoe ɖo go kame míeyina daŋume xɔlɔa kpɔ ge. Akle ɖo go kame tɔgbenyi gbɔ ne xɔabo míayi. Akle ɖa ye míeyina daŋume xɔlɔ eyi. Eɖe fu eɖe fu eɖe fu. Yo, enɔ nenema. Amegãwoe so. Thank you very much, Papa. You are welcome. Thank you. Thank you very much for having me. Papa, how are you doing? I'm fine. I'm doing good. Mefɔ sesĩ ɖe. Okay, it's good to hear you are doing good. Papa, I can see you are going through a hard time, and it has come to our notice that the gold that you keep as your family heritage and has just vanished. Will I say is missing? Papa, how true is this? Ale miesia, ele me nenema pɛpɛpɛ. Abe ale miesi le mia gbɔ ene, ele me pɛpɛpɛ nenema. Don Wesleyan Official TV, our viewers and our sponsors would like to know, is it because we publicize the story regarding your family treasure, the gold? Could this be the cause of the sudden disappearance of the gold? Is this a cause? Gbeɖe menye nenema o. Ema eli xoxoxoxo. Menye be miaƒe vava va wɔ investigation mawoa, menye ye ta o. Eli xoxoxoxo. Okay, Papa, so you think that we are not the cause, but Gbede, it's something gbede, that has gbede, been gbede. kept since your fathers and your fathers before. Nenema. Okay, it's good to hear it's good to hear you say that. Papa, I'll also like to ask you, is there anyone that you suspect that you know? Is there anyone that you think could have made away with your family treasure? Could it be a family member or a neighbor? Is there somebody that you think has made away with your family treasure, the gold? Akpe, eŋua be dzɔdzɔmea, nyemete ɖe ame ɖeke dzi nenema o. Ye ta nye ŋutɔ meke ɖe eme. Ke meke ɖe emea, mekpɔe de dzesi be sika bua, ye mekɔ ɖo ŋkume na ame tsitsi ɖeka eve ɖewoa, sika be bubua, menye sika ŋutɔe bu le exɔa me o. Ye menye ƒometɔ ɖeke hã be enui o. Ke boŋua, amegbetɔ ye nye ye tsi sika to bubu. Menye be metso nye gbɔ be wòanɔ nyanya me nem alo wòanɔ nɔvinye ɖeke be enyanya me o. Gake tso amegbetɔ be sika be bubua tso amegbetɔ gbɔ. Papa, you are saying that you are sure that the gold did not just get missing by supernatural or spiritual forces, Gbede. But you are sure that it was deliberately stolen by somebody who happens to know about the place you kept that treasure. What are the repercussions that is going to take place if this gold is not being returned? What will happen if this gold is not being returned? Ee, ne sika metrɔ gbɔ vɔ alo mi mete ke ɖe ŋuti oa, fiafiam be eku egbɔna ve aƒeme ne mi. Egbɔna eku kɔ ge agbɔ va aƒeme ne mi ta. Mi ɖo la kpɔ gbɔ fi ke sika toa, miadzi ake ɖe ŋu. Ema manɔ mia, eku he ge wòle ava aƒeme ne mi. Nenema wòle. Okay, Papa. We would not like anything bad to happen to your family, and we assure you that you have our support, and the Wesleyan Official TV will be working hand in hand with your family, and we will do everything possible to aid you in recovering your family treasure, the gold. So be rest assured that we'll be working hand in hand with you and your family, and we will kindly urge you that if there's any new information, you will not relent in your efforts to keep us updated. Thank you very much for having us, Papa. It's been an honor speaking to you. Akpe, you are welcome. It has been noticed that you are one of the members in this village. Is it true? Yes. Can you please narrate how the gold got missing for us? Golda ele dua me dzidzi. Ta yi mi fɔ ŋdi se be golda bu la ewɔ ŋku ne míaƒe te. Thank you, madam. Please, what are some preparations made towards this situation? Ame tsitsiwo le afɔ ɖem hena golda be bubu. Wole afɔ ɖem. Vɔ míaƒe gold ma, mía ne ava du ya ma, golda etɔ tso ge le hafi ava du me ta menya be gold ma womekɔ yi ɖe teƒe ɖe ko. Thank you, madam. Please, what is the secret behind this missing gold? Wova wɔ interview le dua me. Ta ye wova wɔ interview dzo vɔa, mexɔe se be ye ame ɖe to woƒe megbe va kɔ golda. Thank you, madam. Please, are you trying to say that it is because the journalist came to publicize the gold, that's why it got missing? Thank you, madam. A family treasure had got missing in this village. Please, is it true? Yes. Thank you. Please, how did it happen? Please, it's happened that one day we wake up and we are fearing in our village that a gold have got missing. And truly, we went there, the gold was not there. That's it. Okay, you are trying to tell us that we just wake up and heard that someone's gold had got missing. Yes. Okay, thank you. Main story. It has been reported by our reporters from Wabenya Kope in the Volta region regarding the gold that has been found in the possession of one of the poorest families in that neighboring village. It is now officially reported that the gold have gone missing. Now, families in possession of the gold with vigilante groups have been moving and toiling effortlessly and tirelessly looking for the missing gold. It has been said that this gold, which symbolizes their idol and heritage and has gone missing, can spark up severe loss of lives and properties. Currently reporting from Don Wesley TV. Thank you very much. Stay tuned and keep listening for more stories. Ako, o da la fama, bɔ ma fa. Ee maa ŋu, manyi noko, manyi noko, manyi noko. Enɔnɔ ma le ŋu. Ele nyanya me no be nane dzɔdzɔ ɖe mía dome le dua me yi ke nye sika be bubu. Eyi me tsa edua me sika gɔme do ma, egba ɖeka vinye nana me nyanya be sika be bubua ele viwo dome, ele viwo si me. Elabe ŋke dzɔ sika ma be bubu le dua mea, me tsa kponyi tsa ƒenyi, nyemekpɔ nyeme egɔme sem o. Elabe nyemefia ame ɖeke be exɔa me sika la, nyemefia ame ɖeke o. Vinye ɖeka pɛ koe nye ame yi ke mefia sika ma be nɔƒe. Ta fifi le afia vinye nana menya be ye hã megblɔe na ame ɖeke o. Negbe viwo kɔ dzo, ye koe hã fia asi teƒe ma na be fi ma sika le. Ta kpuitɔ me ko, fi viwo ko sika da ɖo, fi mi kpakple mi de ɖoa, mi dze agbagba miako sika akɔ va da ɖe teƒe. Nese be nye kakli vinye mi fifi kpɔa? Alo nese be kɔdzo fifi le du ya me kpɔ? Eŋu ma dzɔ gbe ɖe zi ɖeka ko tsɔna la. Agbe ŋkeke tɔ̃ kɔdzo yi dogo, kɔdzo mekpɔ gbɔ va aƒeme o. Ke fia be kɔdzo ƒe bubuɔ ele nyanya me na o. Fia ne da kɔdzo ɖie, dze agbagba nava kplɔ vinye vɛ na o. Evinye me fifi o. Kplɔ vinye vɛ na o. Nese me kɔdzo ƒe bubuɔ le nyanya me na o. Vinye mekɔ sika ɖe. Edziwo be sikae na ŋutifafa nava mía dome. Vɔ ne metru sika ma kɔ vɛ o, helu ne mi. Eku he gakɔ vɛ. Elabe ŋea dzɔdzɔm fia kpala be ta le me, lolo be ta le me. Eme kɔa, nye gbe dze anyi, metso. Esi wogblɔe. Nye míabe nye gbe dze anyi. Hey, this one dey no be small crowd. Ah, I do all wetin I fit do. Now, right now, too, the way dem beat me for my body, max for all calm. I did all this tradition wey I for do, eh? But still, spirit wan hunt me. Make I reach house fast. I'm coming to blood order. Nemye maka oboko. Nyakpachika mlobo. Yema. Ananaga na toto. Sawa. I'm coming to blood order. Nemye maka oboko. Nyakpachika mlobo. Ananaga na toto. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. De. Nagara lama no. Nagara lama no. Ata sonko na vuvu. Avano nu maba ada tutu. Abaji fona fufu. Me de have time on your kuku. When there's something enter body. Punto na nyamba na fakiti. Woo. Gachi kai male ready. Wakaba na va ne miawɔ baby. Yo, hello mami, tugbeje, are you ready? Eze wuze madi fiola nyabachi ji. Tame be gli gli, ne ma li li. So I know I tom tom ne ma pi. Eh, onya bele ko wona do aye mu ji na. Oko ne do ji nye boko ye ne na mu jana. Ah, egbe nye gbe me koklo wuga ma kpachi ne gbo. Watame ye la to we so, watame ye la take it off. Cut like a chainsaw. Da, I go li ko jiri na ma do la ma no. Cho hoga me yi de chile for mi awo collabo. Makro wo to kozuma, mi awunu ne lo na to. I just King Kong. Hey, this one there is too much. oh. Look at this small gold wey I go carry. Spirit dey chase chase me like that, then dey ship me wa. I wan make I leave the gold for this place. But the money too, e big o. A very huge amount. No. I can't do that. If I leave this thing pet, I won't get the money again. Money too is too huge. Very tight. Oh God. God help me. What? I found somebody lying down here. What is he doing? Like she's tired and she's Bọ́bẹ̀ ló kú àlọ́ kọ́ bá làgbẹ̀. Surround him! Surround! Hey! Mama, tomorrow. Boss, Go for it. boss. Carry them again. Ẹ kpɔ bɛ de. Ẹ ma kpɔ ɖetugbeviwo ala ko dzetugbe ala ko. Gbogbo nu ya ɖem ɖe eve na. Yes, boss. Elabe nka. Womenye nka wɔm wo lo. Ale pa amegã. What is your name? What? This guy should get more up. Who are you and what are you doing in this forest? Do you know where I'm from? What is it you are telling me? Boss, nane le megbe ne, nane le megbe ne, edze medzi be mianya o. Mi check, mi check one girl. Hey, stop, hey! Chale, check! Hey! Who are you? Come back here! Hey! Sit down. Boss, go there, give me the enua nye ya. Enua nye ya. Finally, we have gotten what belongs to us. Yes, boss. We are Jimmy. Boss. For almost 4, 5 days, like Bato me. Yes, amegã. Nana for, Nana for. Bring her to me. Tso, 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 nava amegã gbɔ, tso! Tso kaba nava amegã gbɔ. Amegã, etso. Good girl. Fine girl. Pretty girl. Enunyala enenye. Oh, Ejagbagba. I have been searching this gold for so many days. Yeah, boss. Meji gold yi ame le gbeto ya me for 4 good days. Menya vi o. Enye kple nye be boys. Ekpɔ be as a good Samaritan. That's good girl. Because efu ikpe me le be tia ŋu ya dzi mi me le. You did well. Ekpɔ kafi wa dzi evi ŋunyala de. Ame tsitsi yakame nɔ anyi hafi wodzi ŋunyala. Nyateƒe to ne boss. Ta ɖevia enunyala wònye. Boss. You are a good girl. And I like you. Finally! Yeah, bossy. Yeah, bossy, can we That's right. This call for jubilation. Yeah, bossy. I love that. Eh. You no fit jubilate. Who are you to fight on the great Because lion? I know that Makoko the Great will come for you. Ekpobere, o ji Devi nye nye. This guy is talking. Go down here. Ye ọmọ nya popore. Dono ya kama ya gblɔm. Who are you? Lie down, lie down. Go down. Aje mia ne nane. Ne wa no. Wa no okay. Give her something. Yeah, bossy. Get down. Sleep. Come on, lie down on the floor. Lie on the floor. Lie flat. Fast. Lie down, lie down, lie down. Akpobere, akpobere, ame tsitsiwo nɔ ŋɔ Lie down very well. wu le ame dome o. Hey, ne wa kɔ nie. Eɖewo ya o. Give her something nice to take. Let's go. It's okay. Stand up. Stand up. Give her something. Stand up. Stand up. Give her something. Make take. Bossy. Hot one. Hot one. Enjoy. You to go. Come on, go. Hey. Shit. Go, go, go. Hurry up. Now we own the property that belongs to us. Yes, boss. No bagger. No bagger wire. No bagger. We have win the tournament. No win, win, win. The Mwamba is here. Whoever trespasses man, Hey, die! I don't give fuck to any Babylon vagabond vagabond. Yes, boss. Whatever, Kwelo, boss. Madonna come and they give 'em. Beshi, Gido, Wakena. Kofi Badaka. Where are we? Dofu, I'm coming to blow dodo. Dem yedoko makoboko. Nyakpachika mlobo. Hema, Ananaga na toto. Sawa. I'm coming to blow dodo. Dem yedoko makoboko. Nyakpachika mlobo. Ananaga na toto. Ah. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. De. Nagara lama no. Nagara lama no. Ata sonko na vuvu. Abano nugwa maba ada tutu. Abaji fona vuvu. Me de have time on your kupo. When there's something enter body. Bunto na yamba na fakiti. Gachi kai male ready. Wakaba na vana mia wo baby. This one, I had a Nagara lama no, nagara lama no, nagara lama no, nagara lama no, nagara lama no. Gage ɖe lãme no. Lɔbɔ, ena nage na tɔtɔ. Nage ɖe lãme no. Gbɔ, nage ɖe lãme no. Ɖe, nage ɖe lãme no. Nage ɖe lãme no. Eta sɔn ko na ʋuʋu, ava no nugbɔ ma be aɖe tutu. Eba dzi fɔ na vuvu. Mi ɖe avete ame nye kuku o. When there's something enter body, Konto na nyamba na efa gidi. Gbɛtsika ye ma le ready. Wakava na va ne miawo baby. Yo, hello mami, tugbeje, are you ready? Eze wuze madi fiola nyabachi ji. Tame be kli kli, ne ma li li. So I know I tom tom ne ma pi. Eh, Onya bele ko wana do ye mujina. Okone do jinye boko ye ne na mujana. Tɔgbiwo, miaviwo bolo va ɖo. Miakɔ kɔ vi. Ai. Dɔme le trɔwo ve me trɔ ƒo he le dɔme, dɔme le trɔwo ve me trɔ ƒo he le dɔme. Bolo. Tɔgbiwo ƒome minya. Miakɔ via. Miaka ne kɔ vi. Yo, ame fa bɔ, mafa. Nye nya nye bena evinya kɔdzoɔ egbe nye ŋkeke nyui wòdogo le aƒeme nɔ va. Eƒe ŋkeke va gba tɔgbe agblemɔ va aƒeame be evinye kɔdzo yi eƒe efi eƒe sika. Ema mekɔ nam o. Tɔgbe agblemɔ le fu ɖem nam ale gbegbe be yina va meli o. Ne meto afia, eva la, ne meto afia, eva la. Nyemele alɔ̃ dɔm o. Nyemele nu ɖum o. Efu ko ɖem wòle nam. Ebu tame ʋuu. Tɔgbuiwo wole na mí. Ye mebe mava. Mava bia. Ne nya ma le wo si koa, woagblɔe nam. Tɔgbuiwo be magblɔ na wo be, viwoa, menya naneke kɔ tso sika ƒe bubu ŋuti o. Vɔa ke enuwɔƒe ye tetekpɔ tso. Kukua le ame ku o, ele agbe. Agbo le aƒea me. O, dometɔ. Nya nyui ɖo dzu ɖe gbɔtɔ. Míekpɔ ɖuɖu me. O, etso mi ɖo nyuie. Menye nuɖuƒe me va o lɔ. Míatɔ dzɔ míekpɔ nuɖuɖu. Ko ni ya dzɔ ko. Sika nye eku ko. De yɔ mi fi ma ko me mo kpɔ no be ɖe. Aga yɔ mía gbe adzi nya ɖe agblɔ na mía. Va se ɖe fifia. Va se ɖe fifia. Me va gblɔ nya ɖeke o. Kpɔ agba ma na mi ɖe akɔ nyɔ. Ewɔe la ko sika kɔ na wo kple viwo va hiã viwo va dzra. Wònye via le mia si mi kɔ nuɖu me ho. Nye me nya o. Me hã li. Agba ma ɖe eta me zɔ va gbɔwò ɖo. Ke enye ne va do ɖe dzinye ŋdɔe nyuie aleke ko mewɔ se bena ɖe ke nyuie anya mi nɔ anyi tsɔ ke ɖe kpɔ susu nyui aɖe alo ɖe be se sika ŋkɔ le teƒe aɖe ne kɔ vɛ be míade ali asi ŋuti ade ŋugble tso ŋutia. Enye tsuƒe ne va aƒeme boŋua. Leke mia nɔviwo va miava gbe le leke metɔ. Ye ne kpɔ nye mo gã dzra anyi yubɔ la kpa ya ɖe elã ke me ɖi. Eko sika ekɔ ne viwo. Wòkɔ ne va hiã viwo dzra. Nye ga le mia si mi kpɔ. Kpɔ agba mo wɔ kɔ nyɔ le afia la. Ne me he li tsatsa ta me bum. Hã fo nya gbe nyɔ. Enyo na nana. Dometɔ. Ko eyi ne va do ɖe dzinye fifi le afia nye mese be ɖe ke mia meyɔ mi zama me miagblɔ hafi mi gɔmesese mevɔ mi tso dzoa ɖe se nya nyui ɖe le teƒe ɖe eye kɔkɔ vɛ be ɖe miali asi ŋuti loa ne fia xɔ da va do ɖe nye aƒeme fifi le afia enye tsuƒe ne va ame ma. Hafi na he tsi he gã da ɖe ta na. Nye kpakpliwo katã míenya be nu ma ame aɖeke mate tso kpɔgodo va kɔ asi ake o. Eke asi ke kuku ge. Ke dze ke nu ma to klo nu vevi aɖe te hafi asi ata ke. Ewoe nye mu ne klo nu ma wɔna. Katã míenya be wò koe te wɔna klo nu ma ne sika la. Ne dze gbagba wɔ klo nu ma ne sika. Kpɔe ɖe viwo kple srɔ̃. Ye va hiã viwo la nye o hiã srɔ̃ o hi kɔdzo. Wova dzra wònye ga le mía si míekɔ. Agbe ɖe o. Nye nye ŋɔ mexɔ ge. Nye sika enye dometɔ. Mexɔ ge he. Wotɔ nyam he. Mexɔ ge he. Ne kpea ƒomegbe nya ye koe ava. Nya ɖe koe nya dzɔ. Nya nye gbe dza metso. Miɖu nua. Dometɔ nɔ ye ma bia nyɔ. Nyemanye nage o. Nyemanye nage o dzi nya va. Ale miele ya. Oh. Enyia ne dzo nya se be ne va gbɔnye fia koko ya nya nyui kɔ vɛ na ma. Ozu tu kaya ne kɔ va to do ŋdindi me to go aƒe me tɔ nye wo ma ɖu nua. Eŋua ma awo eŋua. Papa. Etsi etsi. Papa. Ɖuŋua ɖuŋua ɖuŋua. Ne wo ame ɖugɔ na paki na vɛ da ɖi. Gba ŋua ɖu. Tso. Ọjọ́ ra mẹ́wàá. Ọjọ́ pẹ̀lú. Ɔbɛ lɔkè. Evi ni aɖe mi se ŋkɔ na ma. Oh, evi wa mi le ti o. Tɔxɛ le dua me wole dzi gidigidi. Nye tɔ kura ma gba dze me dzi. Nye tɔ kura gã kuma tso gbɔ me. Iyo. Eme tso dua me kpɔm ɖe. Ƒe fli kɔ menɔ bena. Iyo. Akɔ tsi. Akpɔ be ŋkawo le. Iyo akpɔ lo. Tawọn ga xa nu sugbɔ. Mi dzi ge. Ma nu yɛ sia ɖe. Bo mia ti kpɔe. Tawọn ga tsi dzi. Miadze agba nam lo. Bɔ kaka na wòtrɔ ma ga va kpɔ. Iyo miadze agba na ze. Yo. Akpɔ kaka. Daga do. Bye bye. Sara, Sara, Sara. Fɔ fɔ fɔ. Afukewa. Tsoma, ah, nu ke ŋutɔ ya. Tsoma na kura ma gblẽ nɔ ke ma dzo fia. Ɛ, Sara, nu ke nu ƒo do ne o. Nu ke dzɔ. Ah, le kpɔ kɔdzu ƒe asi le sika ŋua. Biɔ nya lo. Ta zo tso va aƒe me gbɔna. Pi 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 pi. Banka. Mekpɔ kɔdzu ƒe asi le nua. Enyi mekpea ŋka ma gbea. Ke le gbɔme ba bo bu alo. Ma me bu go. Aka ŋutsua. Alo va fún me koe nɔ ɖo. Ɛ, gbɔ dzi ɖe me, ɖoto ma gblẽ ya nɔ. Egblẽ ne tɔ o. Meva, meva le enua, enu ƒo du ɖe enua keke edzo le dua me fɔ ɖe sia. Enye ƒe best friend, enye ƒe xɔlɔ̃ vevi dzo le dua me fɔ ɖe sia. Ena ye le fia be enyi nye ma hiã vi, menu ka viwo kple nuwo. Mekpɔ asi nɔ le be kɔnua. No nya gblɔ me ala nɔ fia wo me gla dza ma be agbo agbo tsu mu me nia. Kpɔ ma bia nya, ma gbɔ nya ne o lo. Me be kɔdzoa ye me fi be sika le xɔ me fi ma. Ta ne be kɔ sika, nye me nya ni o. Ta. Ta me kpɔ ƒe asi le ŋu alo. Nye me kpɔe be asi o. Me kpɔ ƒe asi le ŋu alo. Megakpɔ sia nya ma ne. Me kpɔ ƒe asi le ŋu alo. No nya gblɔ nya nɔ ɖo kɔ. Boss, finish am. Boss, yeah, system am regular slow. Don't go basa. Karaka expecting me like ah, wow, nyama. Nyama takomega. Makoko. Oh, nkeji. Ibi da lady o. Ọrùn ti kala. Ta ele mọ jigba. Egbe 3 days bete mele yọ nyemele wa nkọ so switch off ko se mele. Lady man be a business partner. Lady man, gbolo be lady man, me that trust lady man. If you lady have a koshika, ela drill, leko la we raba kwena maro. Friend, my friend. Ah. I say the person go carry the thing. He call me say he dey come. I dey call am switch off. The number no dey go through. We for think forward. You no be say you go dey blame, you go dey play blame game for here right now. Make I dey beg, make we think fast. Now flop. Fia va yi ko sika. Fi ko la yi kple mi dze si hã o. Fi ko la tso, fi ke ma la tso ne be eƒe business partner ye va meet le Germany. Fifia leke nye nya le. Hey, my friend, shut up! If you know say you no go fit dey here, abeg comot. Ah. Why? I dey meditate when you come dey disturb me. The person dey come, I no dey hear of am. Eya mi bu tame le miawɔ hafi mia miakpɔe. Ami va tsɔ sika la ekpɔa. Eyɔ namba be ga eyɔ me tame bu eva fi kple long talk. Alo so wo nuƒo sɔgbɔ la kɔ dɔ gbe mi gbɔa. Make you no come disturb me o. I dey beg. Why you go your boss dey? My boss no dey around. Meti be mana mianya. Be sika la mi kɔ ba da ɖe zone 38 le fi. Me ne 24 hours. Ne me kɔ sika la vɛ nam le zone 36 wa. You people should have yourself to be blamed. Eya me gba. Eya me gba. Who are you? Ask my boss to. Master, shut up! When they create my cocoa talks, no one talks. Which hey, cocoa? Hey, better listen. Hey, masa, letsɔ. Leke dzo fe nu nu bia mi nenema. Ne mi nya be nu nyuie ɖe nya be zɔ tɛtɛ be ke mi katã mi ƒu du va afia. Megblɔ na mi miase ne me nye sika wo mɔ mi le gbato me na mi ŋutɔ miava. Ne mi nya se ma, mi gava afia be ɖo nu yawo ma zɔ. Ne mi nya fi gold la, mi ŋutɔ mi le gbato me ne miava dzi ɖe. Mi nya se ma, meke mia nye. Woawo ɖa. Relax. Always empty barrels make the most noise. Master. Efutongo menya si ʋu o. Efi keke ŋkunu bia ŋku nea alo tsie dzia afɔku okpɔa. The battle line has already been drawn. Ne sika la meva ɖo gbɔnye before 24 hours o. You people should have yourself to be blamed. Master, whatever. You people should have yourself to be blamed. Master, I for scatter this boy. Relax. Miekpɔ ge ɖa. Go that way. Go that way. Go that way. You can run with it, but you can never hide. Ne nye goɖomɔ dzi pa hele gbato mo tena va dzi ko. Evi ma se to ɖe. Aŋɔ ka ekɔ ato ne. Akuto na mía ŋutɔwo. Master, carry yourself dey go. Watch out. Hey, you. See what I've been telling you. Why? How did I manage to know that God is here? If not because of that, your stupid girl or whatever. Master, make you no blame yourself here. You know see my girl stay cool. My girl no dey inside. If my girl dey, they go take any action for here. So how you is know our- see say my girl dey cool. Be careful. How is Yeah. our secret now been leaked? Charlie, be well. Master, I'm telling you. I go to just- slap you right now. Here, make you no talk my girl matter You dey here. craze. That guy dey love her. So Yeah, you no come go on for tell my the girl friend. matter Come on for my here. You friend. go see here. Who are you? Watch yourself, oh. Watch Who yourself. are you, Master? Come on for my friend. What's up? Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze Ajovi. Efia be enya ɖe sia ɖe gblɔm ale no ɖa, eva nya gblɔ na miaƒe zona ma. Ɛ, mi ke dzɔ fi na wò ma lo. Gbɔdzi gbɔdzi. Nye dogba le kɔ kafi se nya ɖe nye me nya mɔ confuse. Mɔ disturb me nya le kɔ kafi se nya. Nye me gbe nya ɖeke ne miaƒe zone o. Me gbe nya ɖeke na wo. Ɛ, nye do ka me gbe na me gbe na gbɔ wo. Ma gblɔ nya nɔ mia boss be mi yina teƒe ɖe. Me nya be miaƒe zone me kpɔ mi gbɔna. Me nya nye me nya be miaƒe zone me mi gbɔna ɖe. Nye ma fa o. Tsɔdzi tsɔdzi, menya be woava gblɔ nya because enya na va gblɔ ta posa le asi na. Woxɔ nye posa asi be wokɔ posa na ame bubu. Ɛ, woxɔ posa asi be wokɔ posa na ame bubu ke dzɔ. Nya le kɔ kafi se nya o gake wo ya ŋgatsi dzi o. Ŋgatsi dzi o. Ma yɔ rasta, nye kple rasta mia na nye mia ƒo nu. Ma va gblɔ nya na wo gbogbo. Va rasti ya nye kple me zɔm katã ame ma melɔ o. Ame ma melɔ o. Ɛ, melɔ o. Gake ɖa megatsi dzi o. Nye mayɔe nye kple míana míaƒo nu. Agbunya ne wògbugbɔ sɔ agagba akɔ ƒe post na wò. Enyo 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 tso dzi tso dzi me mo dzoe na. Gake megblɔ no no nye meva nya be alo meva kpɔ be ewue gblɔe nya ke baba no. Enya se ma ke baba no. Magbɔ dzi míaƒo nu kpɔ oa? Who is he? Hey, who are you, man of doctors? And what are you doing on the land of Great Makoko? Who is making the noise? Who is making this noise? I am the son of the Great Makoko. Madire kuma alo manu kpɔm. Ɖaɖivi aɖe le afi ege ya ɖam. Demanu kpɔm a. Wasu. Mama la, daddy. Let me tell you. I, the king of the jungle, I don't kill virgin people. Yes, you boss. are all virgins. What do you want? I don't come here just because of you. What I want to tell you is, whoso call your Makoko, Greneba, the king of the jungle, was here. Tell your Makoko today should be his first and last. Omeganya okamatore nyebetaretri. Mauga kplemi abe mo basabasa ya abe ketalegba. You dey lie. The sea cannot compare itself to the lagoon. Never and ever. Now I challenge the Great Makoko. This is the land of the Great Makoko Zone 36. Yeah, man. Don't frighten me with this your afu chains you put on your neck. Don't frighten me. This bastard, my blood dey hot. I can see your blood is hot. Bɔsu. Until the Great Makoko comes, that is what you are going to see. This is what you call empty barrels with emotional. Empty vessels. Man, stop your flicking tongues. You see, making arrogance. Your tongues are virus. Don't shake. Tell Makoko. Don't frighten me. Shouldn't try it again. Bla fuche ni olo foko koreko. Don't frighten me. It's not Yam the king. Manga tonga. Relax. Guys want over here. You see, yes, he's a lion. He's afraid. He always hides himself Yes, boss. and waits for the animal to consume his people. But if you're a lion and you call yourself the king of the jungle, you come out and prove I am the king. Yes, boss. You call yourself Makoko. Makoko, my foot. I am the great leader of the zone 36, Makoko. You see, when empty barrels are crashing, they make unnecessary noise. The smaller the lizard, the greater the hope of becoming a crocodile. I am the Makoko, the leader of the zone 36. I am the hippopotamus that can never be invisible under the deep sea. Major Yaka, Yaka Sabianfia. Professor Jojobe Ato. Efi Masatonde, Angoka Kwatone. Echichim, Echichim. Don't trespasses. I am the king of the jungle. The king himself. Nobody trespasses me and goes free. Onu This should be your first and last. Working or trying against my territory, I'll kill you and kill this monster or whoever you call these people here. Shut up over there! Why you stop your Enu keke me titi la gbɔ na ɔbɔ na gbasa me. Ɖevi ma te ŋu agblɔ na ɔlia ati kɔkɔtɔ wo le xexea me. Enya ki me gblɔ ɖe na ne me si o la, get ready for me. Yes. Banana yabere. Ala ike be ma tɔ ko to to ma nɔgɔ de. Eh? Ibe nu ƒe de esekutu mɔ kpɔ ne le. Wokplɔ viwo ve. Wokpe tɔ nye wo ɖe. Wole ƒeƒle. Mametri me na wònya be ɖe. Heho, heho, metso atɔ. When was place, whole place, Yes, boss. people are around your facility making noise, they end up in the frying pan. Let me tell you, if you want your life to be safe, stay away from our compound. Who be this man? Let me blow him up, man! Ŋusẽ menye nu me wonɔna o, ke boŋ aƒeme ya wonɔna. The battle line has been drawn. The battle line is Fuck you, man! Fuck you! Fuck you! You know what people. Efi ma de tukpɔ be tata koe ƒona detsi vivi. Le nye kple mia kpakple. The right time. The right time. Sikala, ile kpakple. Whether our deal flop or not, the will be our own. Ijele, ayayahu. Ijele, ayayahu. Ijele, ayayahu. Let's go. That's the good Makoko. I'm coming to blood order. Dem yedoko makoboko. Nyakalobo. Ananaga na toto. Sawa. I'm coming to blood order. Dem yedoko makoboko. Nyakachi kamlobo. Ananaga na toto. Ah. Nagara lamano. Ba. Nagara lamano. De. Nagara lamano. A wrongdoing of the leader is always a warning to the followers. Xexea me agama gbalẽ ye ɖe wòtrɔna. Ame ta medakpe ɖe yame kɔ ta xi ɖe o. In life, always there are two things involved. In your own case, it's either be wòava kɔ sika la vɛ loo alo abu agbe. I've told you I don't understand that language. Nonsense. Fast, you don't have time. Stop boy! Don't waste our time. Move it. Nagara lamano. Nagara lamano. Nagara lamano. Nye chika ɖo li kpo ɖe dzi ge. Tame dzi be makɔ nua ne wo bebi me. Nena nya tame gbeli ho tame fufu to ge. Mate tsi eka ne wo wɔwɔ driba driba. Mɔsrɔ̃ niŋo niŋo aba xliha xliha. Bɔbɔ mía do dali ne na dziha dziha. Mi do go 3000 mele o mi shinga. Mi do wui bi na ema na na ƒe kpa. Abadi na chikari. Nu si le tame ɖe mawu tɔgbi dagbi. Gbɔfu ne shi. Put it down. Open it. Stubborn housefly. Always follow the casket to the graveside. By the way, that was by releasing the gold. Enu keke fifiala. Ya onane. Tane fiola fifa zame. Isi dabe. Ekpɔ ŋɔtsi to na me nu loo. Alo tɔ le wu. True talk, my boss. Enu keke fifia. Ya onane. In our case, you are safe. Whatever you ask for shall be given to you. I'm coming to blood order. Dem yedoko makoboko. Nyakpachi mlobo. Ananaga na toto. Sawa. I'm coming to blood order. Dem yedoko makoboko. Nagara lama no de. Nagara lama no. Nagara lama no. Ata sonko na bubu. Ava no nu boma ba ada tutu. Abaji fona fufu. Mi de abete amanya kuku. When there's something enter body. Konto na nyama na fagidi. Kachi kai maleredi. Wakama na vana nyawo baby. Jesus, now who do this to you? Don't joke. Wait, Mako. The bastard! Makoko! Makoko have killed my precious princess. How we now? Makoko have created a war. There is a war. War. We have to go for war. War. Yes. We are going to kill. Kill. Destroy. Let's go to Makoko. Scatter. Let's go. Nye chika ɖo li kpo ɖe dzi ge. Tame dzi be makɔ nua ne wo bebi me. Nena nya tame gbeli ho tame fufu to ge. Mate tsi eka ne wo wɔwɔ driba driba. Wɔzrɔ̃ niŋɔ niŋɔ abe aɣliha aɣliha. Bɔbɔ mía do dali ne na dziha dziha. Mi ɖe wo trita mele wo mishinga. Mi ɖe wo yi bi na ye ma na ne ƒe kpa abadzi. Na tsika ɖi. Nu si le tame ɖe mawu tɔgbi dagbi. Gbefu ne shi ne mi ge. So this call for total Akpedudu. Amegade Mamorado High. So make you prepare this evening we go go spoil them. God the great Makoko. You for put them. Come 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 Put down for the cattle, make we worship am small. Money come. Money come. Kabade. Kabade. Money go come, they go here. Nagara lama no. Nagara lama no. Nagara lama no. Get time for you, offering something for me. Now you're happy to buy my turn now. Myself with this song, sweet ting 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 sing. Wanya myself, sweet ting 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 sing. Ona myself with it, sweet ting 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 sing. Wanya myself with it, sweet ting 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 sing. Ona myself with it. Step back. You see, when I see innocent people, come on, give me that, flexing around an empty barrel, I see them to be virgin people. You call yourself the hunter. I'm not here for you. Because I don't kill virgin people. I don't share virgin blood. are becoming demons. You are enjoying. You see your. Where is my gold? Hey, talk! Fonu manya sema. If a charge become adamant, teach him or her a lesson. I'm very gentle. I don't want to share innocent blood. Gake dzi bi anɔ adamant, adamant efia be edo me tri nɛ. Do me tri nɛ. Amegã nya teƒe to ne le. Nyemedzina be manɔ tsyɔ̃eviwo be ʋu kɔm ɖi o. Two options, go in there and bring me my property. Nye be gold yi ke meva fight for. Na bove. Kama ne tsɔno. Fuck. This is your end point. Wobe kuƒe menya kpɔ o. Mili kplɔ yakame ɖo be yewo yaka ɖewo. When the king of the jungle is around. Where is the goat? Boss, the gold is inside. Where is my gold? Your boss called himself Makoko. He killed my lovely princess and took out my gold. Ewu nye be lɔlɔtɔ. Awo boss. Yo kɔ nye be gold kɔ dui. Ero kuji baba. Nye be sika. I don't want to kill them. Yeah, boss. You are innocent blood. Where is my gold the last time? Where is my gold? Yes, boss. Talk to me. Where is my gold? The gold is with Makoko. Makoko. Yes, boss. He died. Yes, boss. Wherever he is. Yes. If he's a man, Yes. like the king of the jungle, he should come out Yes, and boss. prove to me. Yes, boss. Boss, maybe you know where Makoko is. Where is Makoko? Where is Makoko? Before I slot you off. Where is Makoko? You tell me you don't know. Where is Makoko? Where is Makoko? I'll kill you before Makoko comes if you don't utter a word. All right. The great Makoko. He got the call. Boss, got the call. You see, He got the call. the king is sharp. And the king of the lion is around. He thinks he can run, but he can never hide. Yes, boss. It's my gold. I'll kill you when you don't speak. Now! Where is my gold? Hey, put your leg down. Go for daddy. Go for daddy. Egbe. Boss. Nyama wuna devi o. Nyata fe yamaga. When a baby refuses to listen to the voice of his mother, he end up being a stupid fool. Yes, boss. Give her something. Boss. Magalamane. Give her something to drink. Hey, hey, get down. Put your leg down. Yes. The time I told you give her something to drink, this is how you give her something to drink. Yes, of course. Hold my knife. When babies and kids refuses to enjoy the meat of the house, Yes, boss. they end up enjoying fighting, enjoy. Open your mouth. Come on, open your mouth. Enjoy. Open your mouth. So tell my coco. He's enjoying the sweet treat. The sweet treat. The sweet drink. And I'm a vitamin. Vitamin. When my coco comes, tell my coco. He enjoy the vitamin. Vitamin. Nonsense. Nobody tries me. Nobody tries it like. Ɛdi fi akó do tsia ba de. Ne ba gblẽ tsia fɔtɔ be de. The king of the jungle. Ema koko do gara. Ema koko fa do de. Wanya be nye kple ve. Gake eti survive de. Ema koko fa de. Ne gblẽ ne be. The king of the jungle. I was here. And this is a warning. It's a warning to tell Makoko, Avakpa, Agadi, Avakpa, Agadi, Avakpa, Agadi. So enjoy yourself. I know your last hour. If you reach there, tell them Makoko is coming. By hour. Let's go. Yes, boss. Wanga, thank you. I know she will soon die. Abavuvu medzina yɔnamo, tamenye gbɔ game domo. Wokli dzidzi me gbɔgbɔm vɔ menye nu si le gbogbo. Gbagba makɔmakɔ vi ɖe lɔ. Yóò bɔ lɛkɛ. Megbe me viwo ƒo na mo. Wo gbi wɔ no. Menya viwo. Kawo ya wɔ ma lɛkɛ ke ma wɔ lɛkɛ. Meya ko atɔ ka vi wa. Ma wɔ ze ke yo de ne mi le ko finish mi o. Mo kɛ ye ya wɔ lɛkɛ ke ma wɔ lɛkɛ. Ne wa tɔ ka vi. Siko kɛ de wo. Jerusalema. Ikhaya lami. Ilondoloze. Uhambe nami. Zungangishilana. Jerusalema. Ikhaya lami. Ilondoloze. Uhambe nami. Zungangishilana. Dawo yami ayikholana. Buso wami awukholana. Ilondoloze. Man another come and they give 'em. Beshi, get on. Wakena. Kofi Badaka. Where are we? I'm coming to blow dodo. Dem yedoko makoboko. Nyakpachika mlobo. Hema. Ananaga na toto. Sawa. I'm coming to blow dodo. Dem yedoko makoboko. Nyakpachika mlobo. Ananaga na toto. Ah. Nagara lama no. Ba. Nagara lama no. De. Nagara lama no. Nagara lama no. Ata kona vuvu. Abano nukwa maba ada tutu. Abaji fona fufu. Me de have time on your kupo. When there's something enter body. Bonto na nyama na afakiti. Chika ema le ready. Wakaba na va ne miawɔ baby. Yo, hello mami, tugbeje, are you ready? Eze wuze madi fiola nyabachi ji. Tame be kli kli, ne ma li li. So I know I tong tong ne ma pi. Eh, Onya bele ko wana do ye mujina. Okone do jinye boko ye ne na mujana. Ah, egbe nye gbe me koklo wuga ma gbe chine gbɔ. Watame ye la do we so, watame ye la take it off. Cut like a chainsaw. Ah, ajovi gbɔ dzidi ne ma do la me no. Tso xɔ game yi ɖe tsi le ƒe miawɔ kɔlabo. Makplɔ wo to gbɔzu me, miawu nu ne lona to. Agbesi King Kong. Nagara lama no, bop. Nagara lama no. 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 Nyɛ tsika ɖo li kpo ɖe dzi ge. Tame dzi be makɔ nua ne wo bebi me. Nena nya tame gbeli ho tame fufu to ge. Mate tsi eka ne wo wɔwɔ driba driba. Wɔzrɔ̃ niŋɔ aba xliha xliha. Bɔbɔ mía do dali ne na dziha dziha. Mi do go three town mele o mi shinga. Mi do wi bi na ema na ne ƒe kpa abadi. Na tsikari. Nu si le tame ne mawu tɔgbi dagbi. Gbɔfu nation ne mi ge ɖe lãme ne nazu mumu. Get them. Brother name you jogoma, so kantoma, you family Ghana, one to asama, call him your dogoma, nasa vivin choma, and one to le doma, afford the come. Sewa, mother nada goma de give am, the gang go do mare, I want to feel am, feel am. Betty katalakpa make a kill am, abe ya run away, mother na lina, nagara lama no, bop, nagara lama no, nagara lama no. Nagara lama no, Nagara lama no, Nagara lama no, Nagara lama no, Nagara lama no. Akamanti lododo, nemye doko maka oboko, nyakpachiga mlobo, ananaga na toto. I'm coming to blow dodo, nemye doko maka oboko, nyakpachiga mlobo, ananaga na toto to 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 to. Nagara lama no, bop. Nagara lama no, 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 Nagara lama no. Native world. Jah Finger, real bad man, don't know.